Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana beribu-ribu rahmat Allah yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita manusia, umumnya makhluk yang ada di dunia. Allah tidak memilih untuk memberikan bantuan kebajikan selama di dunia antara si A dan si B, karena di hadapan Allah yang namanya makhluk semuanya sama. Tetapi berbeda nanti pada hari kiamat. Allah akan memberikan kekhususan rahmat, nikmat yang luar biasa kepada siapa saja yang taat, kepada siapa saja yang tahu diri, yang telah melakukan kesalahan, mengakui dirinya bersalah kepada Allah. "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Itu adalah bahagian daripada rahmat Allah yang terbesar yang diberikan kepada orang yang beriman. Maka, sampai dengan detik ini, sampai dengan minit nyoe, Allah masih senantiasa memberikan rahmat, maghfirah, maunah yang selalu saja Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang Allah Ta'ala pilihkan, sehingga hamba yang terpilih begitu mudah untuk melangkah, memuja dan memuji Allah. Tetapi bagi siapa saja yang tidak diberikan maghfirah, maunah oleh Allah, susah untuk tapeuna droe dalam buet kebajikan. Semua kita berharap, semua punya mimpi, mandum geutanyoe na harapan. Galak geutanyoe watée tangieng ureuëng ibadat, nak meujeuet geutanyoe beuna dalam ibadat nyan. Karena syurga yang kita cari, itulah syurga yang Allah Ta'ala janjikan kepada para nabi-nabi. Saboh sagai syurga. Syurga yang neupeugah delapan pintu, ada delapan tingkatan. Adakah berbeda syurga yang kita cari dengan syurga yang akan Allah Ta'ala berikan untuk para rasul, nabi, dan para wali-walinya? Tidak. Sama. Adakah berbeda syurga bagi geutanyoe ureuëng gampông dengan syurga bagi ureuëng yang ahli dengan ilmu agama? Hana. Sama. Saboh sagai syurga. Kan lagée toko inoe lam donya, na toko asli, na toko KW, ya na. Ha? Na merek Jepang, na merek Cina, hana. Merek tetap merek Allah. Syurga nyan nyang tanyoe mita, syurga nyan nyang tanyoe hawa, syurga itu pula yang dicari oleh orang-orang yang sedang mencari dari dulu sampai dengan sekarang. Nyang keujeuet buet lagée buet geutanyoe nyoe. Kiban tapeugah? Yang memberati itu pergerakan batin, pergerakan hati. Nyang keujeuet Nabi neumeudoa, neupeurunoe doa nyan keu geutanyoe. Kalau kita benar ini umat Nabi Muhammad, maka sering-seringlah kita berdoa, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan jiwa diriku. Ya Allah, baguskan hati nuraniku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan yang namanya jasmaniku. Jadi, meunyoe pakat duek lam seumeujid, leulah na nyoe. Hék. Untuk jak bak ibadat nyan susah. Meunan-meunan keu hal-hal nyang laén. Ada nama peukara akhirat, nyan kubra meukarat. Tapi meunyoe peukara nyang bersifatnya bukan akhirat, nyan mangat aju. Rupanya yang mengikat bukan anggota jasmani, tetapi yang terikat adalah hati. Watée tangieng ureuëng tuha geubeudôh geujak u seumeujid, ha, Tanyoe nyang muda, roh takheun, meunyoe ureuëng brôk akai kheun, that jeuet geujak u meuseujid ureuëng tuha nyan. Boh peue han geukarat mageng karat maté. Jih haba. Kan cukup brôk agam. Itanyoe nyang tiga-tiga, nyang muda-muda mantong han ék tajak. Watée tangieng ureuëng tuha-tuha, begitu mudahnya suboh mangat geubeudôh dumpeue bérée. Nyan meunyoe ingieng lé awak hana ibadat ataupun lé ureuëng nyang mantong nyaman dengan maksiat, maka mereka mengatakan, "Kiban han geukarat, tiga nyang karat meuninggai geuh." That jai desya geuh jameun nyang ka jeuet gabuek geuh ureuëng nyoe. Nyan bahasa nyan, Bu, sakét. Hinaan nyan. Rupanya untuk ibadat nyoe, meunyoe lapang até, kosong até daripada peue laén, insya Allah sangat mudah untuk melangkah. Maka tamohon bak Allah Taala, dengan berkat kemuliaan Rasulillah, dengan berkat salawat-salawat nyang tanyoe baca, dengan berkat amal kebaikan walaupun ala kadar nyang geutanyoe peubuet, semoga buruklah geutanyoe ureuëng nyang mudah melangkah dalam kebajikan, dan jangan kita terlalu susah untuk berbuat yang namanya taat kepada Allah Taala. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, tanyoe ureuëng beriman, tanyoe ureuëng nyang Islam, kita paham dengan aturan-aturan yang ada dalam iman. Maka bék berkecil hati kepada siapa pun yang dari padum-padum treb nyang ka u likot, dan juga rekan-rekan para sahabat, khususnya nyang na di Banda Aceh, nyang memang lé geutanyoe rencana malam nyoe taneuk meuduek-duek siat lagée nyang rencana, rupanya rencana Allah lebih baik daripada rencana geutanyoe. Iradatuna fauqa ala iradatillah. Kemauan kita terbatas, tapi keputusan Allah Taala lah yang berlaku sebenarnya. Makna jih, hai rencana lé geutanyoe meudeh. Rupanya geubri lé Allah Taala keu geutanyoe meunoe, nyoe nyang paleng gét. Meunyo taduek di luwa hana niet iktikaf. Horot gét ma biya. Kata hawa ti di luwa gét gob. Ha, meunyo taduek ideh bak taman, ék jeuet taniet iktikaf. Saja lôn iktikaf ateueh taman karena Allah Taala. Hana lah. Ha, berarti Allah Taala na nyang leubeh lagak dalam ileumèe Allah Taala keu geutanyoe. Dan kadang meunyo i luwa pih tanyoe han ék tajangkau. Han ék tajangkau nyang hana dalam jangkauan pikeran geutanyoe. Maka inilah yang terbaik, alhamdulillah. Nah, bék kecewa-kecewa. Nah, tanyoe aneuk muda-muda ataupun lé geutanyoe panitia nyang ka tasiap seudia, inilah yang terbaik. Nah, meunoe nyang gét. Nah, tinggai watée ka lagée nyoe acara, hana payah dreb-dreb that. Ya biasa ju. Mita nyang ka nyoe-nyoe kon, wallahu alam, taéh ju. Teuma meunyo ideh nyang ka meukaleueng-kaleueng ngon gob tu. Watée taneuk piôh awai hana mangat ngon ureuëng laén. Watée taneuk piôh treb hana mangat ngon ureuëng awai. Hai tanyoe ureuëng gampông kadang. Na nyang meukarat, na nyang meunoe, na nyang meudeh. Alhamdulillah, semoga beuna-bri keberkahan oleh Allah. Nyang ulôn tuan hormati kepada bandum gurée-gurée ulôn tuan, nyang na di lam Seupeueng nyoe khususnya, nyang na dalam masjid, nyang kamoe hormati, lagi terima kasih yang tak terhingga kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, para sesepuh gampông, tuha peuet dan tuha lapan, para pemuda dan masyarakat semuanya yang ka berhadir di malam nyoe. Istimewa kepada para BKN masjid, dan yang sangat ulôn tuan hormati, lagi berterima kasih banyak kepada Bang Kamaruzzaman yang mempercayai diri ulôn tuan beserta rekan-rekan semuanya untuk terus bisa hadir menyambung silaturahmi antara ureuëng droen dengan lôn. Semoga pertemuan yang ka lheueh berulang kali ataupun perjalanan yang sedang kita jalani, tidak ada kekecewaan yang akan nanti berjalan di dalam hati. Nak bék na tanyan tanyoe geuingatkan lé ureuëng-ureuëng awai. Peue neupeuingat? Jangan terlalu kamu berharap pada siapa pun kalau kamu tidak mau dirimu itu terganggu dengan ingatan yang membawai kepada kekecewaan. Untuk keluar daripada itu, jangan pernah engkau tinggalkan Allah dalam setiap musyawarahmu. Makna jih peue? Maknanya, hana buet nyang berlaku dalam donya nyoe kecuali nyang neuyue lé Allah ataupun nyang ka lheueh neukeuheundak lé Allah. Nyoe konsep. Konsep tanyoe ngat bék keucewa. Peue na Allah. Tanyoe taduek dua teuh, antara si A dan si B, berarti na nyang lhée. Na nyang keulhée, soe nyang keulhée? Allah. Ka hana tatamah lhée peuet, hana tatamah peuet limong, yaitu malaikat Raqib dan Atid, cukup. Hadirkan Allah dalam setiap pertemuanmu, insya Allah engkau akan selalu aman. Cuman lé geutanyoe keujadian nyang na dalam donya nyoe han meunan. Nyoe keuh nyoe teungku di antara bahagian nyang terpenting dalam pengajian geutanyoe. Peue tujuan tanyoe tapeugét beuet? Judul apapun boleh. Baik pengajian Isra dan Mi'raj, itu tema. Pengajian menyambut Maulidah Rasul, itu tema. Pengajian menyambut bulan suci Ramadan, tema. Pengajian menyambut tahun baru Islam, itu judulnya saja. Tetapi yang dibicarakan tetap seputaran syariat Nabi Muhammad. Maka dalam halnya, i Nabi watée neuperjuangkan Islam nyoe dari awal mula hingga dengan selesai, pajan selesai, hingga turunnya ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Allah telah memberikan pengakuan yang sah di atas kinerja Rasulullah dan para sahabat. Peue neupeugah lé Allah, "Al-yauma akmaltu lakum." Hari ini, wahai Muhammad, maksud hari ini, hari teuk. Nyan teugeukheun hari ini, berarti hari wukufnya Rasulullah di Padang Arafah bertepatan dengan hari Jumat. Setelah itu, Rasulullah tidak lagi sempat menunaikan ibadah haji karena tak lama setelah kejadian wukuf yang terakhir, Rasulullah menghadap Allah Sang Maha Pencipta. Jadi lé geutanyoe uroe nyoe, tateujeuet boh makna al-yauma, pada hari ini. Pat meutuléh pada hari ini nyan? Pakon lagée nyan makna? Dan na ayat lom yang sama dengan bunyinya, yaitu dalam surat Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Al-yauma cit. Makna jih peue? Pada hari ini. Hari apa? Soe nyang tukang peutrang beu hari ini? Alif lam. Al. Al itulah yang mengarahkan, yang bahwa hari yang dimaksud adalah hari kejadian. Nyan alif lam nyan yang membicarakannya tentang makna fungsi huruf-huruf ataupun kalimat yang ada dalam Al-Quran, itu ilmu lughat Arabi. Artinya ilmu meunyoe lam kitab, meunyoe bak ureuëng pesantren ataupun bak sekolah-sekolah yang mempelajari bahasa lughah Arabi, itu namanya alif lam huduri. Arti hudur, hari ini. Na alif lam kon huduri, ahdi zikri. Na alif lam berfaedah jih zihni. Tapi meunyoe lagée al-yauma akmaltu lakum, pada hari ini, wahai Muhammad, aku sempurnakan agamamu. Neutreun Jibril bak uroe nyan, Nabi sedang dalam wukuf, treun Jibril memberi berita. Selesai Rasulullah neuteurimong berita, Rasulullah neukumpulkan sahabat nyang na dalam Padang Arafah, membicarakan yang barusan disampaikan oleh Jibril. Maka keu geutanyoe nyoe, nyoe geutanyoe umat-umat di penghujung zaman, yang kita serba kekurangan dan kita serba tidak memahami apa saja yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah. Dengan ta'allum nyoe lah geutanyoe bisa sedikit demi sedikit memahami. Han tatem pahami, berarti salah. Lagée tapeugah bunoe, geutanyoe ingin mencari syurga. Syurga nyang neumita lé ureuëng awai syurga teuh, syurga Nabi Adam syurga teuh. Nyang keuh syurga nyang tanyoe peugah-peugah. Syurga nyang neupeugah-peugah lé Rasulullah bak sahabat syurga teuh. Nyang keuh syurga nyang tanyoe peugah nyan? Syurga nyang tanyoe mita? Syurga nyang neuseutôt lé ureuëng awai, aulia-aulia jameun teuh, abu-abu, pimpinan-pimpinan pesantren nyang geuibadat, geumeudoa bak Allah Taala, geuibadat lillahi Taala. Kalau seandainya Engkau, ya Allah, mau memberikan, aku terima dengan sepuas hati, berikan syurga itu kepadaku. Talakée ya bak Allah. Geubri nyan hak Allah. Syurga nyang neupeugah lé Rabi'ah Adawiyah, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Nyan Firdaus teuh nyang geupeugah. Syurga Firdaus nyang geutanyoe peugah-peugah cit. Maka dalam hal ata nyoe, dalam masalah nyoe, cobalah lé geutanyoe malam nyoe taci keunang bacut dalam waktu yang singkat, nyoe jeuem po sikureueng lewat sikureueng minét. Karena na dua boh kegiatan geutanyoe malam nyoe, kegiatan, tapeugah ala kadar pencerahan bacut dan tabri watée untuk jamaah meusiat. Kalau seandainya ada pertanyaan, ada yang ingin ditanyakan yang mengganjal, insya Allah pertanyaan nyoe teuk akan tasikapi, tacoba untuk menjawab. Tetapi lôn ingatkan, semoga tidak ada pertanyaan yang meughilhe ceumeukam ureuëng laén. Nah, nyoe meunyoe hana lôn jaweueb, bék salah lôn. Meunyoe bit neujaweueb, bit kujaweueb. Meunyoe bit neutanyong, bit kujaweueb. Lheueh kujaweueb, soe tanggong jaweueb? Nyoe nyang jeuet keu masalah. Nah, meunyoe ka neutanyong, lôn jaweueb. Artinya kita punya etika. Nah, dalam tajalani udeb nyoe, apapun namanya, na etika. Kalau seandainya geutanyoe bertanya ingin menyudutkan orang lain, itu bukan ilmu. Peucit, itu namanya kezaliman. Nah, makanya, meunyoe na tanya-tanya jawab, lebih sering tarespon dengan tulisan. Meunyoe teukeudi malam nyoe hana tateumuléh hai jeuet cit. Ataupun na pertanyaan bak halaman ataupun bak media, ada kala bak nomor panitia, boleh. Jadi nyan pertanyaan nyan treuk neupeuizin bah lôn baca mantong. Ilôn lôn turi nyang teuh nyang payah jaweueb. Sabab meunyoe teukeudi neubaca lé ureuëng treuk, na nyang memang payah tapeusteril likot. Kon han tajaweueb lam kawan ramé, kadang-kadang payah taduek meugleh. Untuk tajaweueb nyan, tacok nomor HP ureuëng teumanyong, pat neupreh siat treuk taduek, sira tajép kupi, tapeuglah masalah droeneuh. Pakon meunan, meunan cit. Ya? Jadi nyan ka lheueh tangieng, ka lheueh le that teumpat. Lheueh na ureuëng teumanyong, lheueh tajaweueb, lheueh nyan payah peuduek dakwah sigoe treuk untuk peudamé ureuëng. Phon geutanyong, ka tajaweueb, lheueh tajaweueb payah peuduek dakwah lom untuk jaweueb ata ka lheueh jaweueb jih. Mangkam bék meunan. Semoga. Alhamdulillah, ya, nibak malam nyoe, ulang sigoe treuk, watée tanyoe singkat, teuma janji nyang ka taakui itu amanah, maka tacoba lé geutanyoe meulangkah, walaupun lôn tuan pribadi dalam keadaan lagée-lagée nyoe, saya cuma ingin memohon doa bak ureuëng droeneuh, neumeudoa keu lôn, tapi lôn peugah neumeudoa keu lôn peugah akai lôn. Ya Allah, ya Rabbi, Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, peugah akai lôn. Sabab meunyo ka geu akai teuh kan, adak sakét, nyan hamari sakét. Tapi meunyo brôk akai, sehat tapeugah sakét. Keumudian meunyo ureuëng ka gét akai, meukarat, hana meukarat lagée nyan. Miskin, tapi mengakui dirinya kaya. Meunyo brôk akai, kaya le harta, tina ureuëng meulakée, nyoe lawét nyoe teungoh hana sapeue na geupeugah. Nyan karena su'ul akhlak. Maka kedatangan Rasulullah, kehadiran Rasulullah, ada beberapa faktor, artinya ada beberapa hikmah. Pakon Allah Ta'ala neupeulahé Nabi Muhammad lom? Adakah tidak cukup dengan nabi-nabi dan rasul-rasul yang telah Allah Ta'ala angkat sebagai penerang, sebagai pemandu untuk menunjuki umat manusia, keturunannya Adam, mulai daripada Nabi Adam sampai dengan trok ngon uroe nyoe? Pakon Allah Ta'ala neuutuskan rasul, neuutuskan rasul, neuutuskan rasul? Le that jawaban dalam Al-Quran. Di antara lain, bak surat Ali Imran, Allah Ta'ala neupeugah, "Walaqad mananna, walaqad mannallahu alaikum rasula." Artinya, kehadiran para nabi-nabi itu bukan untuk menghancurkan orang lain. Karena ureuëng peugah, artinya seperti kafir-kafir yang hana senang kepada aturan Allah Ta'ala, mereka menuduh Muhammad pemecah belah umat. Tingkat dum ayat lam Quran, Allah Ta'ala neubela para nabi-nabi dari jameun sampai ngon trok bak Nabi Muhammad, Allah selalu membela. Tetapi yang namanya makhluk yang memang ka neuciptakan di Allah Ta'ala lagée nyan, jih tetap ipeugah haba lagée geucipta lé Allah. Ha, nyan pih na peurtanyaan sit lom. Pakon Allah Ta'ala geujak peugah kafé? Na meuhana kafé ka cukup mangat udeb teuh. Hanjeuet nyoe. Pane jeuet protes lé deh. Nyan ka lagée ureuëng na lam rumoh tangga, keupeue geujak bi aneuk inong lom tapreh aneuk agam. Peue tapike tanyoe na musim cetak, aneuk jeuet peusan na. Peue tanyoe online na. Kan hana jipeusan aneuk online. Jeuet tapeugah ukuran nyang meunoe macam meunoe lagée nyoe, ka meunoe ka meudeh nyoe, meunyoe teuka dikon lagée kupeusan nyoe kupulang, bak soe taneuk pulang, bak abu teuh. Allah Ta'ala khalqi, peuneujeuet. Allah Ta'ala telah menciptakan. Maka kana tapeugah lé geutanyoe bak beuet nyang padum buleuen nyang ka u likot. Dalam dunia nyoe Allah Ta'ala na neuciptakan makhluk peuet macam. Artinya makhluk nyang geutaklif na peuet macam. Antara lain, ada makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, dia dihadirkan ke dunia, tugasnya hanya untuk melawan Allah dan nanti pada hari kiamat dia abadi dalam neraka. Toh contoh, Fir'aun, Namrud, Abu Lahab, abu-abu laén dum nyang sama ngon Abu Lahab. Nyan memang geucipta khusus lé Allah. Pakon teuma geupeugét lagée nyan lé Allah Ta'ala, nyan kan hana hak teumanyong deh. Pakon hana jeuet tatanyong? Meunyoe tanyoe reuncana taneuk teumanyong, pakon meunan geupeugét lé Allah, tajak protes di ateueh keuteuntuan Allah? Lheueh aneuk, lheueh inoe lôn peugah jameun lheueh pat. Tateumanyong nyan jeuet, jeuet. Ék desya teuh, ha? Meunyoe untuk ileumèe. Na geukira tanyoe ureuëng ulok-ulok di ateueh peurtanyaan, na geukira tidak sopan, tidak layak kita mengucapkan, hana sih. Karena nyang peurtanyaan dalam ta'allum boleh. Teutapi meunyoe teukeudi lé geutanyoe lagée nyan tajak teumanyong, nyan sama keujadian bukan? Meunyoe tapeugah bahasa laén, na timphan. Jak peugah bak ngon ni, nan turi timphan, timphan. Hai timphan, timphan soe kaya. Ha, timphan nyang balot ngon ôn, nyang geuseuôb ilée, Lheueh geuramah-ramah, geupék-pék, geuboh minyeuk, geupeuduek ateueh ôn, óh lheueh nyan geuboh silé, geubalot-balot, geupeuduek lam sangku, geuteuk. Teuka masak tapajoh. Soe nyang peugah, soe nyang pajoh timphan nyan, mandum peugah timphan nyan mangat. Geupajoh lé ureuëng jih, "Tamangat timphan nyoe, pane teupeue ilée." Soe peugét? Jadi, soe-soe nyang pajoh memuji, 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 dan memuji. Akhirnya, ada timphan yang kurang memahami dirinya timphan. Dia menanyakan persoalan pertanyaan ureuëng pajoh bak ngon-ngon jih. Hayeue that berarti geutanyoe. Nyang ikheun bak ngon tapi timphan. Ha, peugah lé timphan nyang tinggai nyang gohlom tapajoh. Hayeue that berarti geutanyoe. Soe lé po geutanyoe nyan? Nyang peugét geutanyoe nyan kiban hi gilée. Nyang tukang seuôb geutanyoe nyan, pakri gobnyan sampai geutu'oh peugét geutanyoe hayeue that mandum dipujoe geutanyoe. Nyan itanyong lé timphan, salah satu timphan nyang na lam jeuet atau pulan tabak. Meunyoe na timphan malem nyang kawan, pasti jaweueb. Peue jaweueb? "Hai, ka iem keudeh." Woe peutanyaan bangai ka. Hai kiban bangai lom kon kutanyong, kon hak kutanyong. Hayeue that geutanyoe. Geupeugah lé ureuëng até geupluek geutanyoe nyan kon lagée geupluek timphan jih. Tinggai tupông bak ôn, meukleh-meukleh timphan ngon silé. Geutanyoe hayeue taju keudeh. Ipeugah lé timphan nyoe, "Hai, geutanyoe barô uroe nyoe jeuet keu timphan. Sigohlom tanyoe jeuet keu timphan na ka teupat pat tinggai teuh." Pat? Lam paya jih. Lam paya jih. Jiôh that proses teuh. Nyoe tanyoe, bak geutanyoe nyoe, uroe nyoe tanyoe nan keu timphan. Tapi bahan baku timphan na ka teupeue putra-putra? Peue? Tupông. Na ka teupat geucok tupông? Pat? Lam blang nèk maé jih. Lam paya jih. Geutabu ilée. Dari padé, dudoe ka itimoh, jeuet keu padé, ka na breueh, geutôb, lheueh geutôb geuindram, geucok breueh nyan geuindram, lheueh geuindram geumé bak jingki geutôb lom jeuet keu teupông. Lheueh jeuet keu teupông geuhayak, na ka teupeue peue ngon peue geuhayak. Ha, ngon ija sawa nyang reuki. Ha, na hayak geuhayak tanyoe. Óh lheueh nyan geubeudôh geujak mita pisang. Na ka teupat geucok pisang. Ipat lam lampôh utông syèh jih. Lhèe uroe lhèe malam bak geujak cok pisang nyan. Geupuwoe u rumoh geuprom. Lheueh geuprom ka masak. Geupluek pisang geuboh kulét. Geucok teupông, geucok pisang geuramah-ramah. Lheueh geuramah geupék-pék. Geuboh ie. Ka bèrèh, ka nyoe, ka göt, barô geujak mita ôn. Lheueh geumita ôn geuboh minyeuk ngon leukang. Óh lheueh nyan barô geucok teupông geupék-pék. Óh lheueh nyan geujak mita silé, nyang silé nyan pih teupông cit lom. Le that peue. Óh watèe dudoe ka bèrèh geubalot-balot geucok tanyoe geupeuduek ateueh sangku. Geuboh ie miyueb, geupeuduek tanyoe ie teuk. Geupeudeh apui miyueb, geureuboh, masak, jeuet keu timphan. Ipajoh lé ureuëng uroe nyoe jak peugah mangat. Tak tanyong lé geutanyoe soe po geutanyoe, mumang kah. Sama dengan timphan nyang teumanyong kiban hi po, nyan gohlom gét masak, payah teuôb lom. Meunyoe na ureuëng tanyong kiban hi Allah Taala, nyan han sép teuôb, payah teuôb lé. Maka hana mungken tacok ureuëng tajak kirém bak thot. Oleh karena nyan, memahami agama, memahami syariat, tak semudah kita memahami masalah-masalah yang lain. Karena masalah yang tanyoe pahami, semuanya tidak terlepas daripada syariat. Apapun kegiatan kita makhluk, tetap itamong dalam syariat. Tateumanyong lé geutanyoe, syariat nyan peue ilée? Soe mé syariat nyan? Nyang mé syariat adalah para nabi-nabi, para rasul. Soe po syariat nyan? Ata Allah. Man hana habéh-habéh geumé syariat. Habéh. Pajan habéh? Habéh jih bak masa nubuwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehadiran para rasul, Termasuk nabi yang paling indah, yang paling sempurna, yang paling terpilih di antara terpilih, yakni Baginda Nabi Muhammad. Dalam pengakuan Al-Quran, Allah telah mendatangkan nikmat dan rahmat kepadamu. Nikmat itu bernama dengan Rasul. Fungsi Rasul Allah Ta'ala sampai Allah Ta'ala hadirkan dalam kehidupan geutanyoe manusia. Tugasnya yatlu ayatuh, untuk membaca, untuk menerangkan apa saja yang telah Allah Ta'ala ciptakan, baik itu ciptaannya berupa manusia, dan Allah Ta'ala juga menciptakan yang lain yang kon daripada manusia. Nyan soe peuturi? Yang peuturi adalah para rasul dengan bimbingan para malaikat, yakni Jibril, di atas apa saja yang telah diaturkan oleh Allah. Fungsi kelahiran Nabi Muhammad sama cit lagée nabi-nabi laén. Tetapi kesempurnaan syariat yang mencukupi tasyri', syariat nyan ketentuan Allah. Artinya kanun lah. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe kanun. Aturan-aturan. Yang tukang peutrang aturan nyan, Allah Ta'ala neuangkat para rasul-rasul aturan Allah. Leungkap ata nyang neuaturkan lé Allah Ta'ala watée neudakwah lé Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe soe? Geutanyoe adalah para penyambung dakwahnya Rasulullah. Mangkiban cara tasambong geutanyoe han jeuet, ubé-bé jeuet Teungku. Hana geupaksa geuyue peugah nyang han jeuet teuh. Geuyue peugah nyang jeuet. Karena kapasitas geutanyoe berbeda. Kemampuan kita berbeda. Lé ureuëng nyang além, nyang na iéleumé, mereka menyampaikan syariat, menyambung dakwah Rasulullah dengan ilmunya. Lé ureuëng nyang kon tugaih seumeubeuet, meuseue lagée geutanyoe nyoe. Nyoe lôn lakée meu'ah, di deungon lagée geutanyoe ka hana roh lôn, roh lôn lôn di. Ilôn geupeubeuet lé ureuëng laén di awai. Ha. Artinya sama teuh. Lé geutanyoe untuk tapahami syariat nyoe pakriban cara menyelamatkan agama Allah, syariat Allah nyang ka lheueh geumé lé Nabi Muhammad ngon cara tajak beuet. Sabab lé sahabat-sahabat neubeuet bak Nabi. Óh lheueh nyan di antara ureuëng nyang ka neudeungoe beuet, dalam beuet nyan neubaca aturan Allah. Artinya neupeubaiat lé Rasulullah. Ayat-ayat Al-Quran neubaca, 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 neubaca sampai dengan selesai. Lagée contoh meuseue antara laén, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah." Wahai manusia yang beriman, kalau kamu telah benar beriman, aku perintahkan kepadamu sempurnakan Islammu sebelum ajalmu tiba. Pakon meunan taboh makna? Karena na ayat laén yang menjelaskan, yang bisa menjawab Al-Quran, Al-Quran. Al-Quran tidak bisa dijawab oleh sembarangan jawaban. Han jeuet. Paling kureueng nyang jeuet jaweueb Al-Quran hadis. Di bawah hadis ijma. Di bawah ijma ada kias. Ijma nyan teupo ata para alim ulama. Man ulama nyan na beutôi. Yang menjaminkan ulama itu beutôi kon droe geuh nyan, tapi juga Al-Quran yang telah membicarakan. Peue neupeugah lé Allah, "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah." Tidak ada yang mengerti isi Al-Quran kecuali hanya Allah. "Warasikhuna fil ilmi." Ada makhluk lôn geupeugah lé Allah yang dia mengerti Al-Quran. Siapa mereka? "Warasikhuna fil ilmi." Manusia-manusia yang aku ilhamkan ilmu yang banyak kepadanya. Meunyoe memang hana mengerti bak makhluk, ka keuh hana mengerti teuh Rasulullah, sabab Rasulullah makhluk. I Nabi ka lheueh neuajari, ka lheueh neupeutreun, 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 neupeutreun. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah juga, peue neupeugah? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keu ilée meunyoe teukeudi kon dalam Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Haram hukumnya kita keluar daripada dunia tak membawa iman. Haram hukumnya kita kembali kepada Allah meninggalkan perkara Islam, hana sempat geutanyoe amalkan. Peue makna haram? Dosa. Meunyoe dosa nyan bagi terhirman dengan nikmat Allah. Allah tidak bisa mencurahkan nikmat dan rahmat kepadamu secara sempurna dikarenakan ada penghalangmu, yaitu dosa. Meunoe. Geutanyoe tamanoe. Bak tuboh tanyoe na geutah boh pana. Óh watée taplé ié, han trok bak kulét. Nyan soe salah? Salah ureuëng manoe, salah ié, peue salah geutah? Hai salah geutah bak panah, keupeue jak duek bak tuboh geutanyoe? Soe mai geutah bak panah nyan na ilakée jak duek bak geutanyoe jih. Kon geutanyoe cabak carông, tasilét geutah bak badan teuh. Han trok ié kareuna na geutah. Han trok rahmat Allah Taala kareuna na desya. Desya itu siapa yang mencipta? Yang mencipta desya Allah. Tapi tanyoe salah tagunakan. Peue salah tagunakan? Roh tajak peubuet buet nyang geupeuna lé Allah Taala, nyang buet nyan geularang. Na buet dalam donya nyoe Allah Taala nyang peugét. Artinya makhluk, desya itu satu makhluk, pahala juga satu makhluk. Kiban hi ya tanyong. Meunyoe tatanyong kiban beuntuk tanyoe hana tatu'oh, tetapi karena itu sudah ada namanya, berarti itu adalah ciptaan Allah. Ha. Neupeuduek teuh ata nyan mandum dalam bingkai syariat. Dalam bingkai keuteuntuan Allah. Allah neupeugah bék maté ilée keucuali dalam Islam. Bak ayat bunoe Allah Taala neupeugah, "Meunyoe gata manusia yang beriman, Aku perintahkan kamu sempurnakan Islammu." Geutanyoe kan na tadeungoe-deungoe meuseu geupeugah-peugah haba lé gurée meuseu bak khutubah Jumaat ataupun bak pengajian-pengajian nyang geuboh nan dengan asbabun nuzul. Kenapa ayat ini Allah Taala turunkan? Tiba-tiba Nabi teungoh neuduek-duek, Nabi teungoh teunang-teunang, tiba-tiba treun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah." Wahai manusia yang beriman, Aku perintahkan kamu, udkhuluha fi silmi kaffah. Kalau kamu telah beriman, masuklah dalam Islam secara sempurna. Artinya, geutanyoe peue nan, bék takangkang lueng meunyoe bahasa ureuëng tuha. Bék lagée bieng duek bak babah bubée. Han jeulaih teutatui. Munafék ni dalam bahasa laén. Nifak. Nifak nyan peue lé? Nyan istilah daripada satu nama bangunan ataupun nama bentuk. Nifak nyan meunyoe teukalon makna jih, satu lubang yang tembus muka belakang. Rot deh jih tamong teubiet keunoe, tamong rot noe teubiet rot deh, nyan geukheun terowongan. Dalam bahasa Arab jih geukheun nifak. Ha, meunyoe keu ureuëng tuha, bubée 2 jam. Jameun, meunyoe lawét nyoe kan lé 2 jam, bubée 18 jam. Meunyoe bubée 2 jam, ha, laôt darat meureumpok laba. Nyan meunyoe 2 jam dua pat tôh. Tapi meunyoe jam-jam lawét nyoe, meunyoe bubée-bubée lawét nyoe, meu-18 jam inan. Ho nyang ipeukeue jih na laba. Hana meucéh laôt, hana meucéh darat. Asai meukarat gob na laba jih ka jeuet jih. Ha, tapi meunyoe munafék-munafék jameun han that meunan-meunan that. Ha. Geupeutreun ayat nyan lé Allah Taala karena ada salah satu di antara para sahabat. Nyoe tanyoe tabeuet masalah bagaimana sebenarnya syariat Allah nyang geumé lé Nabi Muhammad dan kiban gambaran, meunyoe tapeugah mandum han seuleusai. Nyang keujeuet tanyoe tugaih geujak beuet sabe-sabe. Teungoh tabeuet maté, alhamdulillah maté tanyoe dalam tabeuet, uroe kiamat lé geutanyoe hana that masalah teuh. Nyang meumasalah tanyoe, akhé tajak beuet han tatem jak, nyan meumasalah. Tapi teungoh tabeuet han item jeuet, alhamdulillah. Peue alhamdulillah, hai, até hana jeuet ka hana peue-peue, alhamdulillah. Beuet-beuet jeuet mantong. Nyang bék pura-pura hana jeuet. Wajéb jak beuet, hana wajéb jeuet. Meunyoe wajéb jak beuet, wajéb jeuet lom, nyan hék that tanyoe. Nyang neuyue jak meurunoe, jeuet geutanyoe Allah nyang bri. Pajan nyang geubri lé Allah Taala nyang keu watée nyan. Tugaih geutanyoe beuribadat. Masalah teurimong hana nyan urusan Allah. Ikhlas nyan ata geuyue. Geuyue paksa droe geutanyoe beutrok pada ikhlas. Hanjeuet beureuhenti. Dan bék tajok keusimpulan, peue taseumayang meukucok teutai. Meunyoe model-model geutanyoe pat kucok taseumayang dah. Kucok, geuyue seumayang beukucok. Ikheun lé awak nyang, ikheun lé ureuëng ladôm, peue taseumayang meukucok that. Boh pajan kucok meuseumayang that. Taseumayang ju ilée, tinggai khusyuk keudroe. Ureuëng geuseumayang hana khusyuk, sah, sah. Meurumpok pahala saboh. Tanyoe telah mengamalkan syariat, tetapi lé geutanyoe hana makrifat. Ibadat geutanyoe han sép ngon tarekat. Ibadat geutanyoe hana makrifat. Taseumbahyang hana khusyuk, na pahala, na. Putra horot meurumpok pahala, man na geupeugah lé ureuëng peugah, meunyo hana khusyuk taseumbahyang, belom taseumbahyang, pih dan nyang na meutamah desya geuh. Karena ureuëng keu meunan. Bukan seumayang hana khusyuk. Nyan desya paling, termasuk desya rayeuk lé taseumbahyang hana khusyuk. Nyan lé ureuëng nyang ban seumayang, jak kesimpulan nyoe, hana seumayang lagi, jak seumayang. Han lé. Dum ku salah nyoe, ku preh meuninggai salah. Hai ku pikir lé. Kujak bak teungku jih geupeugah seumayang, kujak bak teungku jih ka geutham geupeugah hana khusyuk. Hana kutuho meujak lé. Nyan keugalauan tingkat tinggi. Maka jih pakriban, watée hana khusyuk lam seumayang, seumayang laju. Kita mengamalkan aqimis shalah. Perintah lam Quran putra, aqimis shalah, dirikan salat. Putra makna dirikan salat, kerjakan salat sesuai dengan aturannya. Jangan engkau mengubah-ubah bentuknya. Nyan makna aqimis shalah. Peudong seumayang, putra makna peudong seumayang, makna aqimis shalah, lakukan salat sesuai dengan aturannya. Jangan engkau meninggalkan perkara-perkara yang na dalam salat, dikarenakan engkau telah mengubah bentuk yang telah neupeurunoe lé Allah, yang neuyue lé Allah, yang ka lheueh neupeubuet lé Nabi. Nabi tho lé Nabi Muhammad nyoe sahibul syariah. Nabi adalah sahib syariat. Yang jadikan syariat itu siapa? Allah menurunkan itu kepada Nabi Muhammad. Neupeugah lé Allah, meunyoe gata ka beriman, Muhammad, peugah siat bak awak nyoe nyang ka kai peugah droe meuiman, yue tamong lam Islam meubeutôi-beutôi. Bék meuiman jih, meuiman gob, meuiman jih, Islam gob, Islam jih. Reuloh gob-gob gara-gara jih. Keu soe geupeutreun ayat nyan? Geupeutreun ayat nyan meunyo hana salah lôn. Meunyo salah lôn lakée meu'ah. Tapi meunyo neukalon keulayi treuk, insya Allah Taala meurumpok. Nan geuhnyan, nan sahabat meunyo kon Umar bin Abdissalam adalah Abdullah bin Salam. Hanya meunyo teukeudi salah lôn lakée meu'ah. Karena sama nama ayah, Salam. Neupeutreun ayat nyan lé Allah Taala teguran keras. Rasulullah teukeujot watée neudeungoe ayat nyan. Neudeungoe wahyu nyan, neutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, putra masalah lé? Kok tiba-tiba Allah Taala geutegur geutanyoe? Meunyoe ka meuiman tamong Islam bupah, meunyoe teukeudi hana paih ka teubiet mantong, nyang bék meumasalah. Ka meunan? Udkhuluha fis silmi kaffah, meunyoe ka meuiman ka tamong Islam beulupah, meunyoe teukeudi hana lupah ka tamong ka teubiet ju lom bék meuteunggom." Kana lagée ureuëng tuha kheun, bék ka dua pintoe, meunyoe ka treun ka treun ju keudeh, meunyoe ka ié ka ié beulupah. Bék ka jak dua inan na. Ka peugét droe keu peuneurah. Hanjeuet ijak gob. Pakon lagée nyoe keujadian? Rupanya Islam tidak boleh tasyabuh-tasyabuh. Tidak boleh. Kita orang Islam, nampakkan keislaman kita. Kalau memang keluarga tanyoe Islam, nampakkan kita orang Islam. Jangan asal berbuat menamakan diri kita Islam, malée Islam nunggu gara-gara geutanyoe. Seolah-olah Islam lagée nyan. Nyoe keu nyoe teungku nyang cukup hék. Tapeugét masjid teungku hana susah. Han sép péng tamutang. Han sép tanoh, tamé tanoh. Watée taseumeugot han sép batée, tatamah batée, han sép seumén, tabloe seumén, han sép tukang, tapinjam laén, taundang. Nyang hék nan teupat, bak tapeutamong ureuëng lam seumeujid, nyoe nyang hék. Beungoh tapeugah, poh 11 ka tuwoe. Karena manusia nyoe, tanyoe manusia, até geutanyoe nyoe berbolak-balik. Nyang keujeuet dalam seumayang kan na doa, "Allahumma sabbit qalbi. Allahumma sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inni kuntu minadh dhalim." zalimin. Ya Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi, ya Allah. Engkaulah yang membolak-balikkan hati manusia. Aku mohon kepadamu, ya Allah, tsabbit qalbi, jangan Engkau putarbalikkan, jangan Engkau bolak-balikkan hatiku kecuali hanya dalam ketetapan Islam. Itu sabe-sabe na ragu. Baroe boleh tapeugah, nyoe meunyoe lagèe nyoe cara ilôn hana kumita péng lé keuneuk ibadat-ibadat tok. Nyoe, sabab le that rugoe baroesa. Tapi ban ka deuh buet laén barô ipura-pura janji peugah dumnoe laba ka peurugoe. Nyang ka meubalak-balik deh. Buleuen nyang ka u likot tapeugah nyoe keuneuk seumayang jamaah han kupiôh-piôh lé, keucuali maté. Barô keuneuk reudôk gohlom ujeuen. Hana kajak jamaah, pane reudôk dah. Meuujeuen mulai tu ka masalah deh. Nyan padahai na masalah laén. Treun ayat nyan, na salah sidroe sahabat Nabi, beliau itu Islamnya murni, beriman pilihan hati, karena sudah cukup banyak kecewa dalam hati. Gobnyan saudagar, gobnyan ureueng kaya. Dulu gobnyan nyan donatur Abu Lahab. Jadi, asai na prang, bak gobnyan cok péng. Han sép pakaian, bak gobnyan cok. Han sép seunjata, gobnyan bloe. Han sép péng, gobnyan jok. Tapi dudoe keucewa. Sabab Abu Lahab peugah, "Nyoe prang kali nyoe meunang deh." Óh watèe ka lheueh prang, geuwoe Abu Lahab geupeugah, "Talu lom kali nyoe." Teungoh peugah prang lom gobnyan lom. Geukheun lé gobnyan dudoe, "Hai, hai Abu Lahab, nyoe lagèe nyoe cara tabe-tabe kan, lôn ka sép ka kupiôh." Hana mungkin meunang i Muhammad tabe-tabe meunyoe ka i Muhammad nyan pada pihak nyang beunar. Kiban cara i meunang jih, ramé geutanyoe. Teuntra le geutanyoe, muda-muda geutanyoe, seunjata canggih geutanyoe, makanan leubeh bak geutanyoe, óh lheueh nyan strategi leubeh lagak bak geutanyoe. Tapi tanyoe nyang talu, hana mungkin talu tabe-tabe. Berarti Muhammad beutôi. Nyoe meunyoe teukeudi talu sigoe treuk, bèk lé kapeugah-peugah prang bak lôn. Lôn ka kupiôh. Ka kuseutôt Muhammad. Na peundirian nyan. Singkat cerita, tapeugah geujak meuiman dudoe. Lheueh neumeuiman, gobnyan 100% teubalik. Ubena harta yang beliau miliki, beliau serahkan seberapa pun yang dibutuhkan untuk kemajuan Islam. Karena gobnyan ka geutaubat. Hebatnya Umar bin Abdissalam ataupun Abdullah bin Salam, meunyoe meutuka-tuka nan lôn ulang sigoe teuk lôn lakèe ma, beliau bersedekah luar biasa. Nyan até neuteubiet u meuseujid, neumé péng dalam kantong, upah jai-jai. Uang dirham. Pasoe nyang meulhèe boh kantong, peuet boh kantong keumudian neujak u meuseujid. Limong boh watèe na seumayang jamaah, limong boh watèe geumé péng limong-limong boh kantong. Habéh-habéh péng geuh. Memang beutôi-beutôi kaya. Keu soe geumé péng nyan? Beliau bersedekah kepada siapa yang membutuhkan. Jamaah 24 jeuem. Tapi mantong treun ayat, meunyoe ka katamong lam Islam, tamong beulumpah, meunyoe hana kateubiet mantong. Pat salah lé? Neumeuseudeukah hana lakèe-lakèe meu'ah. Meunyoe meurumpok ureueng i luwa seumeujid ka abéh péng, neutanyong bak ureueng lakèe seudeukah. Sabab ureueng mandum nyan ka itanyong droe. Lôn ngon lôn geupeugah. Meunyoe ka abéh péng geupeugah, nyoe nyang kana ka abéh beukai lôn. Peue neujak cok u rumoh ataupun neupreh inoe. Meunyoe neupreh inoe, lôn jak cok u rumoh, lôn puwoe keunoe. Nah, nyang tameuseudeukah meunan. Ayo preh ureueng inan bak jalan, dan jak taho kuat cok seudeukah lé na. Piôh-piôh. Ka Islam kunoe geutanyoe uroe nyoe. Islam lôn. Syariat Islam lôn. Awak watèe lewat céléng seumeujid, lakèe meu'ah, pura-pura teungeut. Islam kiban lumayan. Nyoe meunoe, hai. Nyoe bèk lalén deungoe tanyoe keu leumoh nan teupeu peue nyang taneuk peugah. Beliau ahli dalam ibadah, setiap ada peperangan beliau hadir, bukan cuman dirinya hadir, tetapi beliau sanggup ridha lillahi ta'ala menginfakkan apa yang beliau miliki demi dinullah. Nyan lagèe nyang muprang droeneuh, mé péng-péng. Han sép guda geubloe guda. Dubna ilèe kaya hana tapeugah lé si ureueng kaya, gobnyan ka geutuléh lam kitab gobnyan ureueng kaya. Keukayaan gobnyan nyan hana bileueng-bileueng lé. Lagée kaya Abdurrahman bin Auf, lagée kaya soe nan Utsman bin Affan. Jai-jai that ureuëng kaya bak watée nyan. Murah-murah that até nyan. Teutapi lé beliau mantong keunong teguran. Neupuasa Senin Kaméh sabe. Meuseudeukah meunyoe teukeudi han sép seudeukah geucok lom. Óh lheueh nyan geukheun bak ureuëng lakée seudeukah, meunyoe neujak cok u rumoh jeuet cit, neuseutôt lom. Nyang geumé ureuëng mita seudeukah u rumoh. Nyan meunyoe ka geumé u rumoh, kon sidirham geujok lhée. Sineuk seudeukah, sineuk treuk ongkoh jak, sineuk treuk ongkoh woe. Geupeu-upah ureuëng nyang cok seudeukah. Begitu besarnya nilai Islam dalam kehidupan beliau. Nyan wa anfiqu ala ma razaqnakum, beutôi-beutôi geunikmati kan. Perintah-perintah Allah Taala nyang geujalani. Peue teuma keusalahan gobnyan cara meutuah? Hana salah. Nyang jiteupeue lé ureuëng hana salah, ka lheueh geupareksa-pareksa hana salah. Dudoe Rasulullah neutanyong, "Keu soe neupeutreun ayat nyoe lé Allah? Lôn susah." Dudoe desya lé Jibril. Salah sidroe sahabat gata Muhammad nyang nan jih Pulan bin Pulen. Keujadian jih óh watée uroe teuteuntu lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Nyoe meunan geutanyong lé Jibril, "Oh nyan nyoe, meunyoe nyoe tegur." Jak peuingat ya. Allah Taala beungéh. Peue teuma salah sahabat nyan? Gobnyan sigohlom neutamong dalam Islam, gobnyan agama Yahudi. Hari besar dalam agama Yahudi adalah hari Sabtu. Gobnyan tiep uroe Sabtu neupakék bajée mewah. Pakék bajée nyoe, pakék bajée jih, nècih that gobnyan tiep uroe Sabtu. Tapi gobnyan ka Islam. Ka neujak-jak u seumeujid, ka idumpu ka bereh, tiep ureuëng Islam meusaboh. Sahabat Rasulullah lom taat nyan. Uroe Jumat, lagak-lagak neusok bajée neujak u seumeujid, lagée neusok bajée uroe Sabtu sit. Uroe Jumat gobnyan mewah karena geuamalkan sunnah, bak uroe Sabtu gobnyan mantong mewah. Treun Jibril geutanyong, "Peue teuma salah?" Jitanyong sahabat jih, "Na jitamong Islam ka peue hana? Meunyoe ka jitamong Islam, pakon uroe Sabtu mantong lagak that bajée, mantong hi awak jih?" Peue salah? Salah bajée kah? Gobnyan uroe Sabtu teutap geujak bak jamaah, gobnyan uroe Sabtu teutap geuibadat, gobnyan uroe Sabtu teutap lagée biasa. Tapi karena pakaian gobnyan masih nampak kebiasaan beliau dalam masa, mantong nampak kebiasaan bak masa Yahudi, Allah Taala memberi garéh, geupeuingat lé Allah. Peugah bak jih, meunyoe ka Islam, bék lé peumumang-mumang droe uroe Sabtu. Ha, ka inan dah. Nyoe keu geutanyoe nyoe. Tanyoe nyoe beriman. Dan kita Islam. Kita nyoe umat Nabi Muhammad. Bék tapeugah trok bak pakaian geutanyoe, masyarakat meutuah. Bék tapeugah pakaian keluarga geutanyoe. Dalam bersyariat hari ini, dalam menjalani aturan Allah Taala nyang ka lheueh geupeurjuangkan lé Rasulullah dari jameun. Hana mangat Nabi bak neumé agama, rab-rab putôh asa Rasulullah bak neumé Islam nyoe. Di saat hana soe teurimong ho nyang neupeugah lé Rasulullah, dicaci maki Rasulullah, Nabi payah berpindah-pindah. Bergerilya Rasulullah neumusom dari rumoh nyoe keu rumoh jéh. Dari rumoh jéh keu rumoh jéh, pakon neumusom, kon keu droe Rasulullah, keu geutanyoe. Keu seulamat geutanyoe, seulamat aneuk tanyoe, seulamat keuluwarga tanyoe. Seulamat umat donya dan akhirat, seulamat inoe donya bék sampai udeb tanyoe meurana. Seulamat geutanyoe watée maté, bék maté tanyoe dalam kafé. Neupeuseulamat geutanyoe lé Rasulullah 'oh watée trok dalam alam barzakh bék meurumpok azeub. Trok lam kubu mantong geupeuseulamat geutanyoe lé Rasulullah. Uroe kiamat Rasulullah masih berjuang untuk menyelamatkan umatnya supaya bebas daripada neraka. Cara neumita lé Rasulullah sampai trok bak tingkat dalam kisah Rasulullah demi umat rela membuka sorban kemewahan. Hana pernah Rasulullah inoe lam donya nyoe neubuka sorban. Hana pernah Rasulullah leukang tutup ulée daripada penglihatan ureuëng-ureuëng nyang na dalam lingkaran beliau. Tapi nanti pada hari kiamat, beliau siap melepaskan sorban di atas kepalanya hanya untuk membela kita yang namanya umat. Masih tega, masih tega geutanyoe takhianat Nabi. Man kiban cara tanyoe ngat sempurna Islam? Jawaban na bak ayat ikeue nyan. Kiban jawaban ikeue nyan? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Kalau kamu ingin sempurna Islammu, mulai detik ini putuskan hubunganmu dengan syaitan. Bék lé meungon ngon Iblih. Kiban cara ngat bék tameungon ngon Iblih? Cara bék meungon ngon Iblih nyan kiban cara lé? Kiban cara tapeulaku peue treuk nyang jeuet tapeubuet ngat putôh hubungan tanyoe ngon Iblih? Saboh sagai. Kekalkan diri dalam ilmu agama. Istiqamah geutanyoe bak jak beuet. Dan syariat nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyang tapeugah syariat Islam. Tanyoe inoe di Aceh berbicara syariat bak-bak thot. Asai ka peugah syariat Islam, pelanggaran syariat Islam nyan nyang na deuh pelanggaran syariat Islam, ureuëng sôk bajée salah. Ada orang yang memakai pakaian yang tak sopan. Inan sagai deuh syariat. Na ureuëng inong sidroe dua nyang hana tôb ulée, nyan pelanggaran syariat, nyan deuh ju. Na ureuëng na aneuk muda isôk luweue buntông, jih nyan ureuëng Islam, oh nyan pelanggaran syariat. Ureuëng meujudi, ureuëng pulan, ureuëng pulen, masalah huköm jinayat, seupôt-seupôt ureuëng, nyan syariat Islam. Nan tok syariat. Pakon paneuk that pikiran teuh. Adakah cuma itu yang dinamakan dengan syariat? Syariat inoe bak geutanyoe, bék pakai bajée arat, bék pakai bajée keutat. Nyan syariat. Meunyoe teukeudi na ureuëng ka beudôh jak razia, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudéh, nyan syariat. Syariat geupeugah. Nyan dakwa ureuëng 24 jeuem. Oleh nyan syariat nyang geubayang-bayangkan syariat, masalah seupôt-seupôt ureuëng. Na ureuëng meujudi, na ureuëng meuzina, na pulan, na pulen, uqubat, masalah zina nyan uqubat. Cuman itu saja yang dibicarakan syariat. Hai syaram dua. Syariat nyang keubeue buet kon nyan tok syariat. Ureuëng hana seumayang lima watée, pakon hana soe peugah peulanggaran syariat? Nya keuh? Nyan pakon hana undang-undang keu ureuëng hana seumayang? Pakon lé awak nyoe nyang salah jih? Hai nyang salah teutap salah, kon tajak bela keusalahan. Tetapi kenapa ini tidak digolong dalam pelanggaran syariat? Ureuëng agam nyang hana jak bak Jumat, gobnyan kan musafir. Kenapa dia tidak dianggap pelanggaran syariat? Ureuëng hana geujak beuet, geujak meurunoe ileumèe fardhu ain, wajéb mita ileumèe fardhu ain. Ileumèe fiqah tasawuf, tasawuf fiqah tauhid. Ilmu untuk mencerminkan kita ini orang muslim, ini adalah kewajiban. Di saat kita meninggalkan, maka kita melanggar syariat Allah, melanggar ketentuan Allah. Nyang peurintah geutanyoe untuk jak beuet kon gob. Nyang peurintah tanyoe ureuëng Islam untuk jak beuet kon keuchik, kon teungku imum, kon BKM masjid. Nyang peurintahkan geutanyoe untuk jak beuet nyan kon keuluwarga teuh. Tapi yang memerintahkan kita untuk belajar ilmu agama adalah Allah langsung. Coba buka surat At-Taubah dalam Al-Quran. Allah Ta'ala ka lheueh geupeurintahkan. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Jak mita ileumèe syariat ngat katuri nyang teuh Islam, watèe kamuphom kaajari ureuëng laén supaya bèk timbul lagi dalam keusalahan." Ureuëng meuiman, ureuëng muprang. Nabi Allah Ta'ala neupeugah, "Tidak semua orang beriman itu diwajibkan untuk berperang. Bagi kalian yang telah berperang, silahkan berperang membela agamaku," kata Allah. "Tapi kamu yang tidak ikut berperang, maka carilah ilmu untuk menyelamatkan hasil peperangan." Tujuan muprang keupeue, oh? Untuk pegang syariat kah? Reuloh syariat nyoe, gadôh syariat nyoe, gadôh keuteuntuan Allah. Kalau seandainya lheueh prang ka meunang, ka meunang ureuëng Islam, ka talo kafé, peue tujuan geujak prang kafé neuyue lé Allah, neuprang lé Rasulullah ngon sahabat? Untuk geutegakkan Islam. Apa itu Islam? Islam itu ada dalam pengkajian-pengkajian. Lam beuet teungku meurumpok. Nyang keujeuet ureuëng jak muprang ngon ureuëng jak beuet hanteut. Meuninggai geutanyoe teungoh taék-ék beuet lagée nyoe syahid. Lheueh neumuprang lé ureuëng awai. Nek-nek tanyoe ka lheueh geumuprang. Geuprang kafé, geuprang Jeupang. Peue tujuan geuprang kafé, geuprang Jeupang? Geupeuseulamat Islam nyang na dalam nanggroe. Nyang keujeuet Aceh hana talo-talo. Watée prang baroe jih Aceh hana talo-talo. Pakon hana talo? nyang geupeuseulamat lé nèk tanyoe kon nanggroe, Islam geupeuseulamat. Meunyoe kajak keunoe kajak reuloh agama, maka kamoe siap meurôh darah. Kon nanggroe geupeuseulamat, Islam. Karena tujuan geupeuseulamat Islam, akhirnya nanggroe nyoe juga seulamat. Pat laén Teungku mandum ka beda lom. Rata sagoe di daerah laén, tapi trok meu Jawa, hana tapeugah, lhèe-lhèe blaih uroe prang. Oleh kabeh Aceh 30 tahun tidak ada satu benteng pun yang runtuh. Dudoe barô talo ureueng Aceh, 'oh watèe ka itamong péng Grik. Itiek péng Grik lam peudè trieng, beudôh ureueng Aceh, nyang mita parang, nyang mita paci, jak cah peudè trieng, jak cok péng Grik. Nyang geupula bak trieng jameun lé nèk, deungon bèk beutôi lôn budé Beulanda. Hai ureueng, karena geupeutheun agama, makanya nanggroe aman. Neupeugah lé Rasulullah, watèe ka trok, nyan sekedar bayangan. Bak geutanyoe, 'et na ka geutanyoe tapahami agama Allah, 'et na ka tameusyariat. Meunyoe beutôi-beutôi tanyoe sayang keu Rasulullah, meunyoe beutôi-beutôi tanyoe sayang keu Islam. Ureueng sayang keu Islam nyan bukan sayang keu ileumèe agama. Sabab meunyoe hana ileumèe agama nyan salah ureueng peugah sayang keu Islam. Bèk salah neudeungoe lom treuk. Bèk treuk watèe ka tapeugah meunoe, salah muphom. Nyan ka jipayah that. Tadi salah muphom nyan dawa lom. Beumuphom ileumèe agama. Pakon beumuphom ileumèe agama? Karena buet nyang na lam donya meunyoe hana sesuai dengan aturan agama lagèe nyang na dalam ileumèe nyang geupeurunoe lé Rasulullah, nyan berbahaya bagi pekerja, bagi ureueng nyang peubuet dan berbahaya bagi ureueng laén. Droeneuh ureueng meukat, neumita ileumèe nyang bèk meukarat neuh uroe kiamat. Beuna ileumèe syariat deungon masalah meukat, na ijab kabul. Ubé raya dalam kitab, data sagoe meunurot lam kitab teuntang bab bèk. Putra bèk jual beli, jual beli itu banyak jenisnya. Mana jual beli nyang sah, mana jual beli nyang hana sah. Nyang teuh nyang geukheun sah, nyang teuh hana geukheun sah. Keupeue geujak peugöt ata nyan? Nyan ata aturan Allah Taala, ata aturan nyang neupeutrang lé Rasulullah, ata neuyue lé Allah. Tanyoe dalam dunia nyoe han geubi duek rilek. Kita mesti bekerja. Karena dalam Al-Quran, "Fa iza faragta fansab, wa ila rabbika farghab." Kalau kamu telah selesai dalam ibadat, fansab. Berusaha. Bèk lalè ngon proposal. Hai nyan proposal nyan usaha sih. Ha? Meunan cara, meunyoe mat cangkôi hai lé, ya pula jampli hai lé. Agak peugah-peugah keulompok na. Teken-teken leumo meuti droe teuh. Wa ila rabbika farghab. Ngon Allah, tanyoe beutôi. Dekatkan dirimu kepada Allah, jangan engkau melupakan Allah dalam usahamu. Nyan syariat. Leungkap that ka syariat nyoe neumé. Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad untuk neuyue peusteril ulang aturan-aturan nyang na bak Nabi awai dan neupeulengkap dengan perjuangan Rasulullah. Ka leungkap, ka beres, treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Lheueh neuteurjeumah lé Rasulullah, lheueh neupeugah lé Rasulullah, akhirnya para sahabat bergembira. Takbir ureuëng punoh dalam padang, dalam, bukan, dalam padang Arafah, hanya satu orang yang menangis dengan turun itu ayat. Sahabat laén khem, hanya satu yang menangis. Ban geudeungoe, "Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Neubeudôh Abu Bakar, neuthèe-thèe, neualôb lam khemah. Abu Bakar duek lam khemah, ié mata ro, brek brok, brek brok, brek brok, brok. Na ureuëng nyang perhatikan Abu Bakar geuthèe. Neuseutôt ilikot, neukalon Abu Bakar teungoh neuklik. Neutanyong lé sahabat, "Ya Abu Bakar, pakon neuklik, mai peue droe hana seunang dengan beurita nyan? Nyoe kamoe nyoe ka bahagia, berarti tanyoe hana payah tamuprang lé, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh." Nabi pih ka lheueh neupeugah. Berarti tak sia-sia perjuangan yang telah kita lakukan. Ribuan nyawa, ratusan ribu nyawa yang telah korban, syuhada di medan peperangan. Berarti hari ini Allah Taala telah menerima semua yang telah kita perjuangkan, dan Allah telah meresmikan Islam sebenarnya agama yang sah dunia dan akhirat. Khém ureuëng bahagia. Abu Bakar nyang klik. Singkatnya, neubeudôh ureuëng nyoe neujak peugah bak Rasulullah, neubeudôh Rasulullah neujak bak khemah Abu Bakar, neubi saleuem, neuseuôt. Neutanyong lé Rasulullah, "Ya Aba Bakrin, limaza tabki?" Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Meutamah raya geuklik. Lhée goe neuteumanyong lé Rasulullah, baru neujaweueb lé Abu Bakar. "Ya Rasul, ya Rasulullah, kiban han lôn klik. Meunyoe lagée nyoe beurita nyang geuneubi lé Allah Taala keupada geutanyoe meulalui droeneuh, droeneuh bunoe ka lheueh neupeugah, 'Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina.' Nyang susah lôn, ya Rasulullah, nan teupeue. Berarti, ya Rasulullah, sebentar lagi kamu akan pamit, engkau akan pulang karena tugasmu telah selesai." Malém that Abu Bakar. Abu Bakar neutuho. Rasulullah watée neubaca ayat "Al-yauma akmaltu lakum", Nabi neupaksa neukhém, tapi weueh neuh. Rasulullah menyembunyikan. Abu Bakar han ék geusöm. Nabi ék. Ikeue kawan ramé Rasulullah masih tersenyum. Ikeue kawan ramé, ikeue para sahabat Rasulullah mantong neukhém-khém bahagialah. Walaupun até Nabi kadang-kadang gundah. Abu Bakar ban neudeungoe hana pat thom, hai neupeutheun ie mata na, nak meuthom lam khemah. Neujak tanyong lé Rasulullah, neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, nyoe lôn nyang teumanyong. Begitu cepatnya engkau, ya Rasulullah, akan meninggalkan kami." Meuteukeujot Nabi. Rupanya Abu Bakar na teupeue. "Ya Rasulullah, lôn hana mampu, pribadi lôn, saya tidak akan mampu menjaga apa yang telah diamanahkan hari ini. Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh hana lé, ya Rasulullah, uroe nyoe agama ka sempurna, Islam ka sempurna, nikmat akan Allah Taala sempurnakan. Kesempurnaan nikmat yang dimaksud adalah tak lama lagi Muhammad akan pulang menghadap Allah. Maté teungku, hai, nyang geukheun maté, keunan maté-maté geukheun bak geutanyoe, ya. Kematian adalah cara untuk mendapati nikmat yang sempurna. Selama kita masih hidup dalam dunia, sampai kapan pun nikmat ini tak akan sempurna. Kalau kita ingin mendapati nikmat yang sempurna, jangan pernah membenci yang namanya kematian. Tetapi beuseb amal kebaikan deuh. Nyoe tanyoe mandum yo keu maté kan tateupeue trok keudeh kan pekini. Mandum yo keu maté karena tanyoe le dosa. Bagi manusia yang tak punya dosa, selalu saja mendoakan diri pada Allah. Ya Allah, meunyoe memang lôn nyoe ka neupastikan jeuet keu hamba Droen asoe syeuruga, inoe neupeumaté lôn, ya Allah. Tapi meunyoe mantong na dosa lôn, bèk ilèe, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, neubri keuseumpatan untuk bertobat. Nyan lé ureueng nyang muphom-muphom. Nyoe hana treb lé, ya Rasulullah, droen berarti akan neuwoe. Keupeue, ya Rasulullah, tamuprang cukup treb? 23 thon geutanyoe tapeugöt peujuangan, leubeh kureueng droen nyang peugöt peujuangan, mandum peugöt peujuangan. Padum ribèe droe, padum reutôh ribèe droe ureueng inong nyang ka janda, ya Rasulullah, dan keu gobnyan ka syuhada. Ureueng nyang kaya-kaya, harta gobnyan ka abéh geujok keu agama, aneuk yatim meusipreuk dalam donya nyoe, ya Rasulullah. Ijih ayah nyang hana lé jih juga ridha, dikarenakan ayah jih membela agama. Ratusan ribu nyawa telah keluar daripada badannya, daripada raganya, hanya untuk menyelamatkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah. Darah para syuhada akan sia-sia, ya Rasulullah. Hana treb lé, hana lé droen, ya Rasulullah. Meunyoe droen ka neuwoe, tinggai kamoe-kamoe nyoe inoe dalam dunia. Akan datang manusia-manusia yang akan menghancurkan agama ini, ya Rasulullah. Kamoe hana sanggup meupeuteun. Kiban cara nyoe, ya Rasulullah? Nyoe nyang lôn klik. Neujaweueb lé Nabi, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Hana nyang tinggai, wahai Abu Bakar, dalam dunia nyoe. Kita punya kontrak dengan Allah. Lôn nyoe juga manusia, tak lama saya juga pulang menghadap Allah. Tapi lé geutanyoe kan manusia nyang beutôi-beutôi bodoh, zaluman jahula dalam Al-Quran. Manusia itu lheueh zalim, lheueh bangai zalim lom. Nan teupat kebodohan geutanyoe, kita sudah tahu vonis yang diberikan Allah, mati. Tapi mantong tajeuet rilek bak keudè kupi. Vonis teungoh beungoh maté. Kali kheuk balè lé hakim, teungoh beungoh jeuem poh 9 eksekusi tembak mati. Ingat mantong geujawa-jawa kupi manok bak keudè kupi. Mangkam pungo. Nama dia kan geublueng. Ka han geuplueng ka geuminta cara. Meunyoe maté ta ka pasti, na meudeh masalah demi masalah ka geuseuleusaikan lé siat. Itanyoe manusia tak tahu diri, beutôi-beutôi lagée neupeugah lé Allah, "Zaluman jahula," manusia itu bodoh, lheueh ngeut, teungiek-ngiek, beusodo seumaloe ie guda. Abéh lén. Ka tateupeue singoh beungoh talôb lam kubu, siat treuk lôb lam kubu, itanyoe mantong peuhantu-hantu droe lam donya nyoe. Khe, seolah-olah kita tidak bersalah. Kesalahan geutanyoe putra ubé-ubé raya salah teuh, tabah-bah umu. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Seberapa lama engkau telah membuang-buang nikmat Allah? Kita dalam kelalaian, berarti kita dalam kerugian. Kenapa kita tidak mengamalkan iman? Kenapa kita tidak melanjutkan perjuangan Rasulullah? Semampu yang bisa kita lanjutkan. Nyoe nyang na carông lé geutanyoe tameudawa meunoe, tameudawa meudeh, peugah nyoe, peugah jih, hana beutôi nyoe, hana timang jih. Mandum peugah hana timang, ci pakat peutimang siat sapoe lé. Nyang tajak meudawa keupeue lé, han lheueh teungku ngon tameudawa. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Allah geutam bék kameudawa meunyoe memang hana beureh ka peutupat. Musyawarah balek. Nyoe kon meunan tiep, kon lagée lahé, kon trok lagée Abu Bakar peugah, "Ya Rasulullah, hana treb lheueh hana droe nyoe reuloh lom." Nabi neukeubah, neukheun lé Rasulullah, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Bék gundah-gundah, bék susah-susah. Lôn woe bak Allah, tapi na lôn keubah barangkapeue keu ureuëng droeneuh. Memang hana lôn keubah harta, hana lôn keubah sapeue, hana lôn peumodal ureuëng droeneuh dalam dunia nyoe. Tetapi saya ada meninggalkan dua perkara yang lebih berharga daripada intan, berlian dan permata. In tamassaktum bihima, kalau kamu mau memegang teguh, mengamalkan pada kedua peninggalanku, lam tazillu abada. Dunia dan akhirat kamu akan selamat, dunia dan akhirat engkau tak akan celaka. Apa itu ya Rasulullah? Kitabullah wa sunnati Rasulullah. Mat Quran, jaga Quran, amalkan Al-Quran, ajari Al-Quran, pahami Al-Quran, pahamkan Al-Quran itu kepada ahli keluargamu, dan hadis-hadis yang telah aku beritahukan, insya Allah dunia akhirat gata akan selamat. Adakah kita sudah mengamalkan itu? Adakah kita telah memahamkan itu? Inilah tujuan dan maksud geutanyoe tapeugét acara Maulidan Nabi. Padahal setiap pengajian, walaupun kon lam buleuen Maulid, pengajian geutanyoe tiep malam, malam Selasa, malam Hameh, malam Jumat, malam Minggu, nyang pengajian-pengajian nyang ka tapeugét inoe bak masjid, Allahyarham Masjid Keuchik Leumiek nyoe, sebenarnya kita setiap saat sedang memaulidkan Rasulillah. Artinya, bék alergi tanyoe dengan nama memperingati Maulid Nabi. Memperingati Maulid Nabi, 24 jam na memperingati Maulid Nabi. Ureuëng nyang bit peringati Maulid Nabi seumayang lima watée han geukeubah. Meunyoe gobnyan geupeugah Maulid Nabi seumayang that, nyang keu gobnyan ureuëng poh Nabi. Ya. Meunyoe tanyoe taakui Nabi Muhammad dilahirkan, dengan sabab lahé Nabi Muhammad lahé seumayang lima watée. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé aturan dalam kehidupan. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé aturan kasih sayang antar sesama manusia. Dengan sabab lahé Nabi Muhammad lahé keadilan. Karena didasari oleh keimanan dan yang ada, keimanan itu yang disesuaikan dengan aturan Islam nyang ka lheueh neupeutreun di Allah. Peugah geutanyoe nyoe, tanyoe nyoe peugét beuet, taseumayang luho. Maulid Nabi. Na luho nyan karena na lahé Rasulullah. Nyan hana Nabi pane na luho nyan. Bék salah tatafsirkan. Maka saya mengharap, mengajak kepada bandum urusi-urusi kamoe, mak-mak kamoe, adik-adik bandum. Insya Allah Taala nyoe malam nyoe dapat nyoe jeuem poh padum lé ka meuninggai bak nyoe. Poh padum. Ha? Oh, kata. Ha? Padum minét ka? Na leubeh sijeuem kah? Nyoe babah ku covid mana jih. Hana sehat lôn. Ha, mé teukeudi mé sehat bubum daleh. Bunoe janji bunoe 40 minét ataupun sijeuem ka leubeh. Oh, ka. Ha, na watée-watée laén teuduek lom, maka, ha, yang berharap semoga geutanyoe menjadi para muhibbin ya Rasulillah. Kiban makna para muhibbin Nabi? Makna muhibbin, cintailah apa yang dicintai oleh Rasulullah. Nabi paling mencintai ilmu agama. Ha, Nabi paling mencintai kebaikan. Nabi paling membenci yang namanya kejahatan. Yakni membenci yang namanya kezaliman. Kezaliman yang dimaksudkan adalah kebodohan. Masalah tanyoe tinggai lam kota hana masalah. Kota desa itu sama karena kedua-duanya tempat yang Allah Ta'ala ciptakan. Yang salah di saat kita melupakan kita tinggal di mana dan yang kita rasakan sekarang, yang telah kita nikmati sekarang milik siapa. Meunyoe tanyoe teuingat keu Allah, syukurilah nikmat dengan beribadah. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tasayang keu Rasulullah, bék neukeubah ileumèe agama nyoe. Syariat di Aceh, lom nyang na ureuëng tanyong bak lôn, kiban cara biar tapeugah syariat di Aceh? Meunyoe teukeudi ureuëng Aceh nyoe han geutem jak beuet, para muda-mudi nyang na di Aceh han geutem mita ileumèe fardhu ain, mimpi akan ada syariat. Na peue peugah? Habéh keutrét. Phét babah-babah, teulheueh igoe-igoe teuh. Putôh taloe-taloe mi, kontak jaroe-jaroe teuh. Ha, na seuleusai. Nyan hai tem beuet hana cara. Tanyoe nyang ka tajak beuet mantong salah, apalagi ureuëng nyang hana geujak beuet meukeudroe na. Maka tolong. Nyoe ureuëng droe na WA na mandum, ureuëng droe na Facebook, ureuëng droe na Instagram na. Tanyoe na akun-akun. Kenapa kita tidak mengajak teman-teman lain? Han tajak pakat, tapi hai jak, hai jak jih tapakat ureuëng laén. Itanyoe sidroe keunan ngon sajan teuh. Nyang barangkaho tapakat jak, ijak. Bék ilée tapeugah tapajak bak keudè kupi dalam poh jeurat tapakat jak, meunyoe tanyoe jak, ijak, meunyoe tanyoe pakat. Jih nyoe, kah nyang ka meungon lôn, ka peungon lôn na. Awak nyan jak, kuna beuet. Oh, macam nyang keunan hase. Nyan hana bék tameungon lé dua teuh. Nyan meunyoe lagée nyan ijak, anggo. Sidroe geutanyoe tamé ngon sidroe, lé ngon nyan keunan ngon droe lom. Nyoe pat nyang na beuet, hana maceh inoe. Nyan ka roh geutanyoe ureuëng memperjuangkan agama Allah. Tapi meunyoe teukeudi tajak droe teutok tabiar ureuëng laén dalam keubodohan, uroe kiamat na tatanggung jaweueb ngon. Amar ma'ruf nahi mungkar itu tapeugah droe ka tajak beuet, aneuëk teuka jak beuet, tanyoe ka taseumayang, aneuëk tanyoe ka seumayang, tanyoe ureuëng laén hai taurusan. Amar ma'ruf nahi mungkar ho tamé ngon. Teungoh uroe kiamat geutanyong lé Allah, "Ilikot moh kah na ureuëng?" Na. Ma beukah na seumayang ilikot moh nyan? Ka ilong, "Ya Allah, ku amai ayat." Ayat peue ka amai? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Man saboh sagai ayat Quran laén pun buta keuh. "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar," pakah hana ka baca? Oh, ku ilong kupikir hana trok keunan. Boh lom ju keudeh bila dah buka peugah. Salah teungku, gob hana seumayang, tanyoe nyang tanggong jaweueb. Jiran 40 boh rumoh kiri kanan wajéb tanggong jaweueb. Hana kota-kota desa nyoe sama-sama meuiman. Nyang bék na peugah nyan urusan lôn, jih urusan jih, lôn hai kupike tanyan, lôn aneuëk droe ku mantong ku uroh. Uroh aneuëk droe pribadi. Pribadi nyan pribadi agama, tapi uroh keuluwarga gob dalam agama nyan adalah tugas nyang na dalam Islam. I Nabi pakon geupakat geutanyoe, na meudeh keu geuuroh keuluwarga droe mantong. Meunan lah kira-kira. Bék cara meutuwah, bék neupeuleueh nyoe reuloh hendreuk. Ada hai tareugam-tareugam, ada hai tamat-tamat. Meunyoe teukeudi meuah cakap tapeugah. Neujak harab peugah ata nyoe tok, nyoe uroe nyoe meunyoe teukeudi neujak peugah bak lôn. Ka jeuet lah lôn peugah. Geupeugah lé gurée-gurée laén, lé abu-abu tanyoe, lé gurée-gurée tanyoe. Padum droe ureuëng peugah, padum droe ureuëng deungoe, padum droe ureuëng peubuet, padum droe ureuëng lelek. Kenapa? Karena belum tersampaikan semuanya. Oh, neutanyong sigoe treuk meuseu. Kiban cara lé tapeugah ngon ipeutih? Kiban cara lé tapeugah ngon geudeungoe lé ureuëng? Amalkan sifat Nabi padamu, insya Allah akan sangat mudah bagi geutanyoe menyampaikan ilmu. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah, nyan wajéb na bak geutanyoe. Mandum geutanyoe umat Nabi Muhammad. Mandum umat Nabi Muhammad wajéb bersifat dengan siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Nyan keuh nyan nyang makna laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ikutlah, jadikanlah Muhammad sebagai teladan. Dalam bidang apa? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Nyoe mita peugah nyoe, nyoe panyang aju-aju, kon leubeh hana jadi piôh. Wallahu a'lam. Ka. Nah, na pertanyaan di miet dekat di hana tak awak tak air. Ditangi ureuëng lé droe ka dia. Siapa yang ada ingin bertanya, yang dipersilakan melaporkan pertanyaan diri, yang mempersilakan Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Abi, Sebelum kita mengucapkan dulu, tuan dalam sukun ada tadi mengucapkan terima kasih kepada Abi nyang ka lheueh meluangkan waktu nyang cukup lheueh bak ulama. Biasa jih kamoe nyoe sih, lheueh maghrib siat, tapi malam nyoe lheueh isya. Berarti cukup banyak dan cukup puas. Jadi nyang tuan lôn peutanyong Abi, lagèe kamoe meuseue hana udeb bak dayah. Dan kamoe na meudeungoe drah, drah po, hai meudeungoe lé mungken di meunan. Jadi na meudeungoe nyoe kamoe bagi, na meudeungoe na syariat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nyan arti meunurot lagi peugah, nyan peue penting beutarekat kamoe dalam melakukan ibadah. Lheueh nyan, saboh teuk lagi, peue doa nyang dibacakan lé sidroe imum bak samadiyah, meunyoe hana geucok tarekat, apakah doa itu sampai kepada yang diniatkan oleh imam? Meunan mantong, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Berarti pertanyaan yang pertama, peue nan syariat, tarekat, makrifat, saboh teuk na hakikat. Sedangkan lé geutanyoe tajak beuet siat. Makna jih, geutanyoe kon ahli-ahli that. Ék meumada, tabeuet lheueh maghrib, deungoe surah peue meunyoe kheun ureuëng jameun. Ha, tajak deungoe surah peue, maksud surah peue nyan ubé-bé ék tadroe. Hai nan mantong droe batée ipo keumieng geumai, ha. Ha, taduek tanyoe tadeungoe. Sedangkan geutanyoe taibadat. Ileumèe geutanyoe meuteumé hana gèt meucukupi dalam bideueng syariat, dalam bideueng tarekat, dalam bideueng makrifat, dalam bideueng hakikat. Keupakiban ibadat geutanyoe nyan? Meunyoe tatanyong pakiban, kiban kujaweueb, nyang keu meunan. Kiban nyang keu meunan, artinya geutanyoe 'et ka tajak beuet, ka tajak deungoe, ka tatem jak pahami, berarti lé geutanyoe sudah ada keinginan untuk mengerti. Alhamdulillah. Nyoe bèk rhot-rhot seumangat, apa? Meunoe bèk rhot-rhot seumangat. Ditangieng ka nyoe peue tabeuet, mai tanyoe tateupeue dan tageupeugah. Itanyoe memang ka ureuëng jak beuet nyoe. Nyoe ureuëng droen kon ureuëng ék beuet. Peue cit nyoe ureuëng droen ureuëng samiin. Ureuëng jak deungoe-deungoe. Bahkan di antara geutanyoe kon meudeungoe pih, hana deuh tadeungoe lé, man ho tajak, hom kujak keunan ramé-ramé dan teungoh iku. Muhibbin. Muhibbin berarti geutanyoe ureuëng nyang mencintai ilmu agama. Cuman 'oh watée geutanyoe dalam beramal, amalan itu membutuhkan kepada ilmu syariat. Artinya ibadat, adakala amaliyah manusia itu namanya syariat. Yang namanya syariat han lepas daripada hukum yang lima. Ketentuan Allah Taala hai geusé na bak theuem buta-buta keurôi. Tetapi setiap amaliyah mesti ada tarikah. Peue makna tarikah? Cara ibadat. Nan teuma lé tarikat, meuteu tarikat ka nyoe contoh. Ha, nyoe tanyoe taseumayang. Umah. Lom tuha teuka kuboh lagi. Ha, meuteu contoh, ha. Tanyoe taneuk seumayang. Ha, menghadap kiblat. Melakukan amal kebaikan, melakukan salat berarti lé geutanyoe mengamalkan syariat dalam namanya salat. Tanyoe watée taneuk seumayang na kaifiat yang sesuai dengan syariat. Peue kaifiat nyan? Pergerakan-pergerakan yang na dalam salat macam lah. Ha, rukun 13 ataupun rukun 18. Ha, yang na tu, bukan tumakninah di dalam. Tarekat, peue makna tarekat? Tarekat itu jalan, dalam bahasa Dayak jalan, bahasa Arab bukan tarekat, jalur. Jalur menuju dalam ibadat nyang beutôi, geuboh nan deungon tarekat. Tarekat nyan aturan nyang mengikat deungon syariat. Na ureuëng geuibadat, na ureuëng geutem peubuet amal keubaikan, tapi bak gobnyan hana ileumèe tarekat. Peue teuma ileumèe tarekat? Ileumèe nyang berkaitan langsung deungon perbuatan syariat. Nyan ileumèe nyan sah secara zahiriah, tetapi secara batiniah belum tentu sah, karena tidak sesuai dengan tarekat. Toh contoh tarekat. Tarekat nyang lagèe neukheun lé Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli," meunyoe bak masalah seumayang. "Salatlah kamu seperti kamu melihat saya salat." Gata meunyoe ka taseumayang, taseumayang beulagèe lôn seumayang, bèk taseumayang galak-galak gata, meunyoe taseumayang galak-galak gata, boh seumayang aju. Ilôn hana kuyue meunan. Ha. Tarekat nyoe nyang geukheun deungon tarekat adalah cara untuk lebih cepat sampai kepada ibadat yang sebenarnya. Contoh, beuet jaroe. Allahu Akbar. Ha, peuduek jaroe. Ha, cok jaroe tanyoe kan? Pat geupeuduek jaroe lé? Inoe. Ha, dalam mazhab geutanyoe, dalam syariat geutanyoe, na makna, na hikmah. Ha, lheueh peuduek jaroe, peutreun, nyoe keunoe peuduek. Ha, tangan kanan di atas tangan kiri, tepat di pergelangan. Ini tangan, ini satu jari dilepaskan. Geuyue peuduek lhèe dua aneuk jaroe diyueb dada rot wie. Ha, nyoe meunoe peuduek. Teuma di tangieng lé geutanyoe na ureuëng, "Allahu Akbar." Nyoe mungken tarekat laén lom. Pane tarekat nyan hana kutupat ilôn. Neutanyong bak awak peugah meunan. Tanyong meunan. Oh, lé nyan na lom nyoe. Allahu Akbar. Glah aju jaroe. Sah seumayang? Sah. Nyang peunteng beuna tarekat. Nyoe seupôt tarekat. Na dalam mazhab imam nyang laén. Meunyoe geutanyoe inoe ya ceng tanyoe Asy-Syafi'i. Maka dalam aturan, lé Imam Syafi'i juga na nyan, na hadis, na ayat, na pedoman, na dalil yang beliau sandarkan untuk menguatkan segala amal kebaikan. Oleh nyan dalam rukuk, lé ureuëng inong ngon ureuëng agam beda. Nyang geukheun peue kaifiat sembahyang. Tarekat, ileumèe tarekat adalah yang menyangkut dengan ileumèe tasawuf. Meusapat tasawuf dengan syariat, maka geuboh nan dengan makrifat. Kita mengenal nilai-nilai yang sebenarnya apa itu hikmah dalam ibadat. Hakikat, meunyoe teuka di tapeugah taseumayang, keu soe taseumayang? Geutanyoe taseumayang hanya kepada Allah. Maka meunyoe teuka ditanyong, peue makna syariat? Syariat nyan buet zahiriyah. Peue makna tarekat? Tarekat nyan buet batin. Peue makna makrifat? Kita mengenal zahir dan batin. Peue makna hakikat? Kita beribadat hanya kepada Allah, tidak dengan yang lain. Nyoe tujuan inti. Tujuan inti geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe hanya berubudiyah kepada Allah. Wa'budullah. Persembahkan apa yang telah Allah Taala berikan kepadamu, Allah geupeupinjam ata nyan bak geutanyoe. Barô beutôi geutanyoe tateurimong ata, meunyoe beutôi geutanyoe berubudiyah kepada Allah, ata nyang ka lheueh geujok bak geutanyoe nyan lé Allah Taala pulang bak that. Artinya serah semuanya kepada Allah, jangan sisakan bak geutanyoe. Sebenarnya lam seumayang teungku geutanyoe ka geupeurunoe nyan. Hana payah tajak jiôh-jiôh that. Dalam sembahyang, gohlom tatamong dalam Fatihah, baru 'et doa iftitah tabaca, nyan tanyoe ka meutarekat, ka meusyariat, meutarekat, meumakrifat, meuhakikat. Bak doa iftitah. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Itu tauhid yang tinggi. Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Kenapa kamu menyembahkan, kenapa engkau menyerahkan semuanya kepadaku? Ya Allah Taala geuteumanyong, pasti lagèe nyang geutanyong. Keupeue kajak jok bak lôn? Soe yue bak kah? Soe paksa kah? Peue yue keu keumaté, yue keu keugasien? Nyang kajak seumayang bak lôn, ka pajok droe keu bak lôn, peue yue keu gasien, yue keu geupapa, yue keu sakét, yue pulan, yue pulen, yue nyoe, yue jih? Kon, ya Allah. Peue cit? Hanifa, tanpa paksaan. Karena aku tahu aku ini adalah ciptaanmu, maka ya Allah, terimalah daku. Tauhid enggak? Mai tanyoe hana tateupeue arti. Pakon hana tateupeue? Karena hana tapelajari mungkin. Nyoe alhamdulillah Teungku ngon na beuet-beuet lagèe nyoe, hayeue that lagèe nyoe tapeugah barang kapeue jeuet. Tabandeng-bandeng ngon barokon ka hayeue that lagèe nyoe. Alhamdulillah le udép beuet uroe nyoe. Siapa pun hari ini sudah mengerti. Ka putra mengerti, walaupun gohlom ék geujak, tapi ék ka tadeungoe-deungoe, nyan geutanyoe ka rôh lam jatah, Teungku. Maksud tanyoe ureueng gasien, tanyoe muah ureueng gasien, hai mandum teuh gasien. Sabab gasien nyang kubé buet kan hana péng. Nyang paham. Hai dalam nyoe gasien nyoe, nyoe kaya ngon gasien nyoe dua. Sabab lé ureueng kaya, meunyo teukeudi hana göt até keu, nyan tapi papa. Lé ureueng gasien adak hana hareuta geuh, kareuna göt até geuh, gobnyan sabe-sabe kaya. Engkau tak perlu mencari kesenangan itu ke mana-mana, karena ketenangan itu, ketenangan jiwa itu ada di hati. Hati itu milik Allah. Siapa yang merasa tenang dalam dunia, siapa yang dekat dengan Allah, maka dia akan tenang. Tapi meunyoe ureueng hana toe ngon Allah, nyang geujak susah geuh. Óh lheueh nyan dalam udép nyoe meunoe lom, nyoe teuka tadeungoe ka meutamah susah teuh, bèk susah. Kalau engkau melihat air dalam keadaan keruh, jangan engkau tambahkan kekeruhannya dengan engkau mengaduknya. Tapi bagaimana sih? Diamkan dia, tunggu saja kapan waktu jernihnya. Ya kan? Nyan tanyoe udép lam donya nyoe ka meubalot-balot, meubalot-balot, hana teudohong meutajô, pi payah tapeugah hana timang. Nyan tanyoe udép lam donya nyoe ka lagèe ie krueng teungoh musém ujeuen. Mampu mah rencana pakat saréng. Jak saréng ie ujeuen beuputéh. Rencana taneuk boh kaporit meusaboh krueng. Daripada mulai kiban cit, bèk gabuek. Santai mantong, bèk gabuek. Nyan cit teungoh ujeuen, teungoh ujeuen teungoh cuko. Pak meunai keudeh cuko keudroe. Preh siat, meunyo ka hana lé ujeuen gleh keudroe indreuk. Geutanyoe beuh na masalah lam donya nyoe, hana teuhom tajô, hana teupat peugah habéh. Sang-sang ka meuninggai teuh aju. Peue uroe nyoe tok barô masalah blang darurat militer saho hanjeuet tajak, tapi lé ureueng Aceh mantong reuncana teh geuh. Geutanyoe gabuek teuh gabuek, teugopoh-gopoh. Sebenarnya hidup ini aman. Yang memperkeruhkan keadaan bukan orang lain, tetapi nafsumulah yang selalu menghancurkan ketenangan geutanyoe. Tunggu saja. Nyoe kon ka tadeungoe-deungoe kah? Kon ka tadeungoe-deungoe. Berarti tanyoe nyoe na jatah untuk peubuet. Lagèe ureueng geujak ék beuet bab jak haji, ureueng geujak ék beuet bab umrah, péng meusiribèe atan. Bèk ilèe tapeugah keuneuk jak umrah, ha, bèk ilèe tapeugah keuneuk jak u Arab. Ha. Mé seulawah andro. Nyan ban péng. Tapi gobnyan kok yakin gak deungoe beuet, gak deungoe manasik nyang meunoe tawah, meunoe meudeh nyang geuwoe dan geuputa tameh rumoh. Nyang tina ureueng manasik nyang geungi, nyang ureueng manasik geujak siat aju nyan. Ha, nyang geulingka aju, enteuk geulingka libek, dan lé ureueng pun peugah nyang teungoh kulingka Ka'bah. Kok yakin ke? Kalau Allah telah memperdengarkan itu padamu, berarti tunggu saja Allah akan memanggilmu. Ha? Bèk susah-susah na ék ju beuet. Ha, nyoe kon ka tadeungoe-deungoe tanyoe, treb-treb jeuet teundreuk. Man pakon hai tem jeuet-jeuet, boh pane jeuet teungku, tabeuet tanyoe sithon sigoe. Tabeuet tanyoe 3 minggu sigoe, treb jeuet, manök ngon hidayah pih uroe 24 jeuet ék beuet hana jeuet-jeuet isi. Peugah lé ureueng peue tapeugöt beuet, peue tapeugöt dakwah lam gampông, hana meuubah ureueng. Hék tapeugöt dakwah, habéh péng dum sapeue tan na faedah. Boh pane faedah teungku. Sithon sigoe tapeugöt dakwah, hidayah 24 jeuem dakwah, suboh aneuk miet na nyang Islam tu. Nyan tajak kontrol, tak seutôt tiep uroe tateumé ureueng. Nyan tiep uroe deungoe. Kenapa? Karena belum mengenai gohlom trok. Nyang keudua, meuseu teukeudi lé geutanyoe, peue na bunoe peutanyaan? Na pimpinan doa Samadiyah hana geucok tarekat. Artinya hana geujak cok tarekat Samadiyah. Geupimpin teuh doa, ék trok, trok. Man geupeugah lé ureueng han trok agoe, kureueng adab. Meunyoe kon ngon tarekat, kureueng adab. Nyan tarekat nyan peue? Untuk taikat. Payah cok jih ata nyan, kon tajak peumeuhai gob, memang meunan aturan. Lagée tacok pusaka bak mak bak ayah, meunyoe tanyoe kon keuturonan han sah cok. Meunan si ileumé tarekat. Ileumé tarekat nyoe ileumé nyang mengikat, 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 mengikat sampai trok keudeh bak Rasulullah. Mai tanyoe tapimpin Samadiyah, hana tacok tarekat, tameudoa keu gob hana tacok tarekat. Ék trok? Trok. Ék geuteurimong doa nyan? Geuteurimong. Meunyoe seb syarat pasti geuteurimong. Tameuseudeukah ala kadar, taniet beutrok pahala keu ureuëng syiek geutanyoe. Meunyoe keu untuk ureuëng syiek nyan hana payah tarekat sama sekali. Meunyoe na leubeh gét. Keu ureuëng laén taniet nyoe beutrok pahala, ya Allah, keu si po pulan bin pulen. Na payah cok tarekat? Hana. Nyan niet nyan ka meutarekat. Artinya kita meniatkan menghadiahkan untuk orang tertentu kepada si po pulan yang kita tahu siapa namanya, nyan ka meutarekat. Neukheun lé ureuëng nyang pimpin Samadiyah. Lé geupeugah lé pimpin Samadiyah, "Wa usillahuma sababa misla sawabi ilaihim." Ya Allah, neusampaikan neubri, ya Allah, meunyoe neubri pahala keu kamoe, dubna nyang neubri keu kamoe, ya Allah, meunan neubri keu ureuëng nyan. Geuseubut treuk nama, maka itu sampai. Cuman nyang gét beuna tarekat. Tapi 'oh watée ka tacok tarekat, nyan han sé ngon cok-cok mantong, Bu. Ladôm ureuëng gabuek jak cok tarekat, dudoe gamai that, mumawoe treuk udeb. Muwét-wét lagée ureuëng lagée keureungkong keunong tujoh hana pat deuh. Ha, keureungkong keunong tujoh ada teuh teupal di tampung jih. Lagée khueng hat, khueng-khueng teuk. Pakon kita nyoe ada utang yang tak terbayarkan. Meunyoe meunan bèk tacok di tarekat. Hana maju-maju tanyoe udeb. Keu syeuruga tanyoe peureulée ka roh taulang taseut. Tapeugah tanyoe hai gobnyan, peue hai keu meuratéb, hai gobnyan ureuëng saleh. Peue hai keu seumayang tahajud, hai gobnyan, gobnyan tika ureuëng gét. Mai kah pakriban, hai tanyoe kiban tapeugah meuka meunoe. Dan rencana ka tamong syeuruga kah, hana geubi jeuet cit. Boh kiban teuh meunyoe geubi jeuet cit. Teungoh uroe kiamat geutanyong lé Allah Taala, "Nyan kah ka tamong syeuruga peue han?" "Hana tamong jeuet cit, ya Allah." "Hana kupeutamong lam nuraka jeuet." "Oh, kubèk, ya Allah." Ha, han tatem cit. Ha, maka taci cuba. Semoga dengan na pengajian-pengajian nyoe, insya Allah, ha, ilmu tarekat, syariat dan hakikat, meunyoe teukeudi taneuk beuet lé geutanyoe inoe kan, kitab, satu kitab lengkap yang di dalamnya ada syariat, ada tarekat, ada makrifat, ada hakikat. Tapi pengajian kitab nyan cocok keu geutanyoe ureuëng gampông, tanyoe ureuëng awam, tanyoe nyang hana tajak u dayah. Karena ditulis dengan bahasa Jawi. Nama kitab itu antara lain Siyarus Salikin. Ha, meunyoe teukeudi na pengkajian kitab Siyarus Salikin, nyan ka leungkap inan. Kitab Imam Al-Ghazali, neuterjemah lé gurée geutanyoe. Ha, lé putrana ni, neuterjemah lé ulama Melayu untuk dalam bahasa Melayu ngat mudah tanyoe pahami. Nyan meunyoe tabeuet kitab nyan, nyan na syariat, na tarekat, na hakikat, na makrifat, na hakikat. Artinya, dalam setiap ibadat di situ lengkap dengan aturan empat macam. Ha, insya Allah. Ka, na laén, nyang hana, ngat takheun Allahu a'lam, tabaca doa dan selawat, dah bawa. Ni, kiban likot? Na peutanyaan likot? Ha, kami teukeudi meunan, tanyong ju hai kadang putra-putra laén, abu-abu, aneuk miet, hana geuwoe-woe, phom-phom tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Ha. Jadi, tanyoe na desya. Na desya ubit, na desya rayeuk, na nyang teusengaja ataupun tidak teusengaja. Adakah Allah Taala akan mengampuni dosa-dosa geutanyoe? Insya Allah, geupeuamphon meunyoe tataubat. Sebesar apapun dosa tetap akan dimaafkan kalau kita mau taubat yang benar. Cara taubat sesuai dengan dosa. Kiban sesuai dengan dosa, menurut dosa lagée nyan taubat. Nyoe geukheun tarekat. Nah, tabunoe lom. Nah, kiban makna tarekat? Cara bertobat, tobat itu artinya kita inabah, kita kembali daripada, kita meninggalkan yang salah, kembali kepada yang benar. Ini namanya inabah, taubat. Cara taubat nyang geuteurimong pakriban? Cara taubat nyang geutueng lé Allah, yang pertama peulengkap syarat taubat. Syarat taubat, bék reuncana riwang lé bak dosa nyang kana, baik ubit ataupun rayeuk, baik sama ataupun hana. Menyesali terhadap dosa yang telah kita lakukan dan kita meyakini, memaksakan diri untuk tidak lagi mengulangi dan tataubat nyan beulillahi taala. Cara taubat, taubat nyoe meurot salah. Tanyoe na tacok ata gob. Nyan cara taubat han sép ngon astaghfirullah. Deuh tengok jak u meuseujid, itikaf nyoe, poh 2, poh 3 malam tawoe. Deuh meugrib tajak, poh 3 malam tawoe. Tengok lé ureueng pui lé ka yakin dah, pane na. Aku busoe peurangkah sigoe bulan malam tawoe. Hai lah, ya. Taubat bak cok ata gob jak pulang. Meunyoe mantong na beunda nyan bak geutanyoe jak pulang. Meunyoe hana lé, bayeue nyang laén nyang sama ngon nyan. Meunyoe bit hana cit, maka jak bak po nyang tacok lé geutanyoe, musyawarah ngon po, apa yang sepatutnya kita gantikan nyang gobnyan seunang. Nyan taubat bak cok ata gob. Lheueh nyan barô tajak bak Allah, lakée meu'ah. Na taupat gob, lakée meu'ah. Ngon peue lakée meu'ah? Ngon cara tapeugah, "Lôn na kuupat kah, na kukheun keu kah, pulan-pulan, pulen-pulen." Na kapeumeu'ah peue han? Meunyoe lagée nyan tapeugah, nyan meutamah karu ataupun tamah dawa. Nyan pakiban, nyan barô tapulang bak Allah. Barô tapulang bak Allah Taala, tataubat nyang beutôi. Dan na taubat, teungku, nyang hana mungken tajak bak po. Contoh, dalam kitab Sirajut Talibin, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ada dosa besar yang kita lakukan. Dosa yang menyangkut dengan manusia, geujak peugah bak manusia. Nyan meunyoe mungken, na dosa nyang tapeubuet lé geutanyoe keu manusia, ngon Allah Taala ka desya, karena talawan perintah Allah. Dan ngon manusia juga desya, karena meumasalah ngon hamba Allah Taala. Tapi hana mungken talakée meu'ah bak po. Dosa buet. Tanyoe na tapeuplueng peurumoh gob 3 minggu. Iteutot lé lakoe ban saboh nyan, rata jurông jak seutôt, na ureueng peugah ka imé lé geunteung, lala ré ya bang. Hana meurumpok-meurumpok. Dudoe tapuwoe teubat sa. Ék tajak peugah bak po. Lakée meu'ah bak geutanyoe, kadang-kadang peurumoh kah 3 minggu rot nyang ka kupue ikée dah. Nyan teungku han sép parang ita teuh. Nyan kan bahaya. Gadôh nyawöng dan lain sebagainya. Pakiban cara, nyan dengan taubat nasuha, pasrah bak Allah. Dan terkadang-kadang pih na dosa nyang tanyoe lakukan geuyue som. Han jeuet publis. Jadi nyan ureueng nyang mempublikasi dosa ureueng laén, baik dengan lisan, dengan gambaran, adakala dengan media-media, itu tambah dosa. Han jeuet. Ureueng jieb minuman geujak meungaku bak hakim, "Lôn hakim ka kujieb minuman. Na seupôt lôn." Soe saksi, hana saksi, lôn droe kujak meungaku ka salah ku nyoe. Nyan lé hakim dalam kitab geutuléh, hakim han jeuet langsong geuteurimong pengakuan seseorang. Geukheun lé hakim, artinya geubi bahasa sindiran. Kadang kon arak ikah ka jieb, ie tubée masam ka peugah arak. Nyoe arak ata kubloe, kon, ka ci ingat-ingat ilée. Kadang kon arak. Nyoe biet-biet ku. Nyan meunyoe ka biet-biet barô geuseupôt. Pakon geupeugah lagée meunan? Kadang-kadang dia itu sadar untuk bertobat. Ureueng di Madinah, ijak lapor bak Teungku Hakim, "Lôn ka ku Madinah, Teungku Hakim." Kon, kadang ka lumpoe. Pane kulumpo karab mumè tadi. Adak ka mumè pih kadang kan buah kah, lalom buah kah nyan, kadang kan keunan, kan pulan, kan pulen. Arti jih geualih-alihkan. Kon di hakim nyoe tujuan geuhnyan untuk han geujalankan huköm, tetapi untuk menutupi keuaib dosa nyan. Man kiban cara tataubat, lagèe bunoe tapeugah. Rahmat Allah Taala han trok bak geutanyoe meunyoe geutanyoe mantong meukaleueng deungon dosa. Ada dosa yang mesti kita taubat dengan nasuha, na dosa yang jeuet dengan istighfar biasa. Ha, meusti lagèe kon geutah. Meunyoe teukeudi ngon geutah, nyan bunoe barô trok ié kan payah boh minyeuk gah. Payah boh minyeuk gah barô teupluek. Tapeubuet dosa rayeuk, nyan payah taubat nasuha. Arti taubat nasuha, taubat dengan aturan taubat yang benar. Tanyoe na tapajoh makanan gob, hana talakèe idin. Sedangkan makanan nyan ka leupah tapajoh. Nyan untuk tabayeue bagi, untuk lakèe, untuk taubat bagi banjara. Yak seutôt po, yak bayeue makanan lagèe thot. Mita makanan laén yak bayeue. Hana taturi lé po, manyak-manyak teuh beureuji teucok. Ataupun beureuji-beureuji teucok nyoe hana teupat lé. Nyan barô mita péng, bloe makanan, deungon ukuran lagèe tanyoe pajoh beureuji, tapeuleubeh bacut, tajok makanan nyan keupada ureueng nyang membutuhkan, taniet nyoe geulantoe kubayeue ata si pulan, ya Allah, neupeutrok pahala lôn keu ureueng po makanan nyang lôn cok beureuji. Óh lheueh nyan barô jak bak Allah Taala, yak istighfar. Jak taubat lakèe meu'ah. Ha, óh lheueh nyan masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Ka lheueh tapeugah hai patéh, bahkan jeuet keu dawa, adak dawa peugah lom. Barô jeuet ié meunoe, ikheun nyoe teuga treuk ka peugah kukoh lidah teuga. Meunyoe bri ka pakat lôn yak beuet, meunyoe bri ka yue seumayang lôn nyoe rumoh kukutot, kah kupoh, lidah kukoh, aneuk-aneuk kukuinaya. Nyan pih ka lôn teuntèe geuyue patéh ju, cingieng ilèe. Kadang si ureueng stroke, pui poh ureueng. Hai ureueng laén, ureueng leumoh, yak geureutak ureueng hase peungkai. Tapi meunyoe lagèe nyan dipeugah, meunyoe jih bit dipeubuet, nyan barô ié. Selama dia tidak mengancam, maka ajak. Hai tatheun iteunak teuh. Teupeugah, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, ka pulan, ka puléh, ikheun keu geutanyoe. Na kaya beuet dua uroe, sang ka malem keu raya, ka han ka pakat lom, gohlom gèt ka teuoh ka. Peue kaya pakat lom, karena hana gèt kuteuoh keu yue kupakat ka. Hai ka bèk ka uroh bulong, ka uroh keuluwarga droe keuh. Hai, masalah kah han ka biuroh lôn teutap payah kuuroh, pakon amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe hana kupakat kah desya lôn. Meunyoe peureulèe bèk kupakat, até deuh ka eu lôn ka plueng. Ka musob. Mam nyang ka musob na wajéb seutôt, meunyoe tangieng na honda, geujak seutôt hôi gaya ilèe. Han glah geutanyoe ngon amar ma'ruf nahi mungkar. Dan inan keuh pahala terbesar. Ureueng nyang tem peujak amar ma'ruf nahi mungkar, nyan ureueng nyan adalah khalifatullah. Nyan keuh tugas geutanyoe nyang sebenarnya. Bèk meunyeurah, katakan terus hingga mereka dengar, katakan terus hingga mereka paham. Jangan pernah bosan untuk menyampaikan. Bacut-bacut teungku, insya Allah Taala pasti akan berjalan. Nyang amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, tanyoe tegakkan menurut kekuatan nyang na bak geutanyoe. Hase tapakat lé geutanyoe, tapakat bak ureueng laén. Hase tapeujak lé geutanyoe, tapeujak bak ureueng laén. Pakon meunan? Karena dalam Al-Quran bak surat Luqman, Luqman neukheun bak aneuk neuh, "Ya bunayya aqimis shalah." Hai aneuk lôn, ka seumayang. Bèk ka tinggai seumayang lima watèe beuh, bèk ka tinggai-tinggai seumayang beuh. Geujaweueb lé aneuk Luqman, "Pakon ayah neuyue seumayang lôn?" Aneuk meutuwah, seumbahyang nyan bainahu wa bainallah. Bainaka wa bainallah, seumbahyang nyan adalah pribadi gata deungon Allah. Tujuan taseumbahyang neuh untuk bermunajah tanyoe deungon Allah, tanyoe untuk curhat ngon Allah, peugah haba ngon Allah, peugah haba ngon Allah, meulakèe bak Allah, meungadu bak Allah. Nyan pribadi gata neuh ngon seumayang. Nyan hana jipeubuet lé ureueng laén. Allah Taala ada meletakkan kunci kesuksesan. Allah Taala na neupeuduek putra chip. Ada kode tertentu untuk kita bertemu dengan Allah. Apa namanya kode tertentu nyan? Salat, sembahyang limong watèe. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, maka putuslah hubunganmu dengan Allah. Orang yang sudah berani meninggalkan salat, kamu sudah tidak ada lagi hubungan dengan Allah. Man tinggai lam donya nyoe pakon? Tinggai lam donya nyoe mantong gob? Lam donya mantong tinggai, tapi engkau ada sudah tidak dianggap. Mana gob geubri bu lé Allah Taala geubri péng, meukeue kaméng pih geubri péng. Keu kaméng geubri bu lé Allah, geubri makanan. Keu ureueng treuk, tapi uroe kiamat ingat. Nyang keudua geukheun lé Luqmanul Hakim, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Hai aneuk meutuwah, tugaih gata seumbahyang, nyan tugaih gata deungon Allah. Tapi na tugaih gata deungon makhluk Allah nyang diistilahkan deungon hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah ibadat pribadi keu Allah. Hablum minan nas nyang keu amar ma'ruf nahi mungkar. Watée tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, tapeujak amar ma'ruf nahi mungkar, ipoh, iteunak lé ureuëng. Ikheun keu geutanyoe barangkapeue. Peue teuma geujaweueb lé Luqmanul Hakim keu aneuëk. Ayah lôn nyoe nyan ayuh han kujeuet, ku ipoh, ku treuk idot, ku ini itu duek. Lôn hana lé ngon, ku kucilkan lôn. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala memberi jawaban, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Bersabarlah. Bersabarlah terhadap cacian makian yang dialamatkan kepadamu, karena Aku sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Meunyoe até tapakat ureuëng ka item deuh teuh, nyan dakwah tanyoe ka trok. Nyang sakét até teuh ka, até tapakat jak tabeuet, ka jak kah malam nyoe, ilong lam teungoh kujak. Lam teungoh ka tapakat lom hai bojak, nyoe malam nyoe hati lam teungoh kujak. Nyoe teuka jak ukeue nyoe kujak teuh, kaba aku. Ka tapakat lom, hai jak-jak, nyan habéh baterai teuh. Leubeh gét impake ju geutanyoe. Ka jak buhan, hana kujak lom. Ka pakat ureuëng laén, ilong hana kujak. Dan meunyoe teubiet ka pakat lom, ka peugah haba lé ngon lôn. Nyan bék tapeuteng keu, meunyoe ka ikheun jih, bék ka peugah haba lé ngon lôn. Meunyoe biet hana tapeugah haba ngon jih, tanyoe ka takoh hubungan silaturahmi, tapatéh jih masalah tanyoe. Tapeubungéh droe teuh keu jih? Bék. Hai phon bék tapeubungéh droe teuh jih, ka bungéh droe geutanyoe. Meunyoe tanyoe tapeubungéh droe teuh keu jih, tantong tanyoe ngon jih. Nan tukon han geubi peubungéh droe keu ureuëng han geutem jak beuet, han geutem ibadat. Bahkan keu ureuëng nyang han tem nyan geuyue sayang, geuyue jak ramé-ramé, geuyue mé saka-saka, geuyue jok péng-péng. Tarayu balek. Peue sabab? Dia tidak beribadah karena dia sedang dikuasai oleh syaitan. Teukeudi gobnyan hana didaya lé Iblih, ék lagée nyan akai geuh. Han, meunyoe tanyoe sayang keu gobnyan, maka ramé-ramé geutanyoe ci samadiyah sigoe rôn, taniet khusus keu gobnyan. Samadiyah biasa abia kan keu ureuëng ka meuninggai, ijih meuninggai hana, tapi siteungoh arwah. Takirém pahala keu jih ramé-ramé, "Ya Allah, Teungku neupeutrok pahala keu si Pulan bin Pulen. Ngon gara-gara samadiyah nyoe, ya Allah, neupeusabab untuk na perubahan keu jih." Meunyoe tanyoe sayang keu ngon kan, nyoe cara-cara tanyoe tabela ngon, tapeuseulamat ngon. Tanyoe kan na tameuseudeukah kadang. Na ureuëng teungoh tajak-jak ka geutreun derma, geulakée seudeukah biôh. Neujok, nyan teuh neujok lheueh neuniet keu ureuëng chik, keu droe teuh keu ureuëng chik, neuniet keu ngon. Ya Allah, Teungku neubri pahala seudeukah nyoe keu si Pulan bin Pulen, neubri hidayah keu jih, ya Allah, ngon beureukat seudeukah nyoe. Bacut, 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 nanti dia akan menjadi orang baik. Ngon kebaikan geutanyoe beurubah ureuëng laén dalam kebaikan. Itulah perjuangan dan keselamatan yang sangat-sangat diharapkan. Ka habéh? Na lom bih? Na lom? Hana? Hah? Wallahu a'lam. Oh, na lom. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Tapi malaikat Jibril geusuplai apa Fir'aun nyoe sehingga jitaubat. Nah, jadi nyang lôn tanyong, pakon Allah membiarkan Jibril nyoe untuk dihalangi Fir'aun nyoe bertobat? Ah, beuna. Berarti na pertanyaan. Waalaikumsalam. Dalam hadis, dalam hadis pun tadeungoe cerita. Na ureuëng peugah, ha. Kamu nyang na hadis na ci baca ju. Jeuet. Tahukah kalian saat Fir'aun hendak terombang-ambing di lautan dan menyadari akan kekuasaan Allah dan maraknya semasa hidupnya dia bertuhan. Pada detik-detik terakhir saat Fir'aun hendak bertobat, kemudian malaikat Jibril menghampiri dan menggumpal mulutnya dengan alur bahari. Lumpur hitam yang ada di dasar laut. Malaikat tahu bahwa Allah Maha Pengampun. Malaikat tak mau kalau Fir'aun yang diuji oleh Allah. Hadis riwayat Tirmizi dari Ibnu Abbas. Ka. Nyan kiban tasikapi. Berarti Jibril nyoe brok that akai. Nyang bahasa bagah jih. Gét-gét Fir'aun inoe tobat sampai até keu Jibril, keunan geujak cupet idong bèk lé habéh, bagah habéh nafah. Memangnya lé Fir'aun óh watèe ka lham dalam laôt, nyawöng karab trok lam rukung ka bubuek, barô ikheun lé Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Na ireumpok kheun, barô ineuk kheun. Nyan hadih nyan hanjeuet cok langsong lagèe meutuléh nyan. Meunyoe hana, ka reuloh Jibril. Jibril nyang mè wahyu hana mungkin lagèe nyan neulakukan. Karena dalam Al-Quran, di saat Fir'aun sudah benar-benar menyesal dan dia sudah kenal dengan apa yang sebenarnya yang akan terjadi kepadanya, ka paham jih. Ie ka buhuk, ka peunoh pruet, ka trok lam rukung. Barô ikheun. Peue ipeugah, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Ka trok keunoe. Ka meugrong-grong. Na Jibril inan. Ék nyoe Jibril watèe Fir'aun ineuk meuiman, ngat bèk iteubiet su geucok lumpur geuculok lam babah karena keupingin daripada Jibril nyang bahwa Fir'aun nyoe bèk beriman. Berarti zalim malaikat Jibril kan? Mungkin kezaliman terjadi? Meunyoe hadih nyan. Nah, nyang keujeuet hanjeuet langsong tapahami meunan. Óh watèe nyang beungèh Jibril karena memang Fir'aun sudah tidak bisa beriman lagi. Ya gharram. Ka meugrong-grong, ka lam rukung meunan. Han geuteurimong lé. Karena dipastikan dia itu sudah tidak bisa lagi, Jibril leubeh neuteupeue, barô neurhom. Neucok lumpur nyan, neurhom lé Jibril. Kon geujak rupah, geucok lagèe ureueng culok pisang lam babah. Kon. Ha, maka nyan hadis nyan, na hadis nyang laén nyang mendampingi untuk menjelaskan. "Innallaha laghafurur rahim." Dalam hadis nyan, sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Tapi kok bisa Jibril tidak kepingin Fir'aun ini terampuni? Memang dalam ilmunya Allah, Allah ka lheueh neuciptakan Fir'aun kepada ureueng nyang hana beriman. Geupeurintahkan untuk beriman, tapi Allah tidak mengkehendaki dia beriman. Cuman ada perintah, tapi tak ada pilihan. Geupeurintah, tapi hana geupiléh. Ha, nyan ka lheueh na dalam kitab-kitab nyang laén. Cuma lé geutanyoe, lé geutanyoe ureueng nyang dudoe-dudoe nyoe, kiban cara tamengerti dan tapahami, nyan leubeh kurang antara rab-rab saban lagèe nyang neukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Lagèe nabi-nabi, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Lagèe Nabi Nuh, Yunus meuteun lagèe nyan, "Rabbana zalamna anfusana." Meunyoe Nabi Adam kheun, "Rabbana zalamna anfusana." Meunyoe Nabi Yunus kheun, "Ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ya Allah, lôn ka salah, lôn ka zalim, lôn ka berbuat dosa. Faghfir lana, ya Allah. Benarkah mereka itu berdosa? Sedangkan mereka yang namanya para nabi-nabi itu maksum. Tidak ada kesalahan apapun, sekecil apapun para nabi ini tidak akan pernah berdosa. Kenapa? Mereka dalam penjagaan Allah. Tetapi mereka sendiri mengatakan mereka berdosa. Itu namanya adil. Itu namanya pengakuan yang sangat tulus daripada seorang hamba kepada Sang Penciptanya. Nah, nyan hadis nyan payah tatakwil. Fir'aun memang ka trok bak tingkat jih nyoe nyang ijak kheun amantu billah, amantu bi Rabbi Musa wa Harun, memang ka melewati kerongkongan. Jadi, lé Jibril memang ka trép beungéh nyan. Ha? Mana beungéh-beungéh bak Jibril nyan? Malaikat nyan na dige-dige begitu. Ha. Nah, karena malaikat punya akal tapi tak punya nafsu. Meunyoe geungieng keujahatan nyan beungéh nyan. Sering malaikat geuklik. Nyan malaikat nyan teungieng aneuk manyak klik-klik, aneuk yatim ureueng gasien klik-klik, nyan malaikat geuklik cit. Bahkan malaikat sering that teumoe watée mantong na Rasulullah, watée Nabi, watée geukalon lé malaikat Nabi dalam dizalimi, Nabi dalam kesedihan, Nabi dalam kelaparan, keluarga Nabi dalam kesedihan dan kelaparan, malaikat klik. Nyang watée geutawarkan lé Allah Taala melalui Jibril geuneuk jok gunong Uhud, geuneuk ubah lé Allah Taala gunong nyan beujeuet keu méuh untuk bekal kehidupan Rasulullah. Óh watée Nabi geuteupeue lé para sahabat nyang bahwa Nabi dalam keadaan deuk ka lhée uroe Nabi hana neupajoh makanan, tapi hana geumeungeuluh meusidroe ureueng. Neuikat pruet lé Rasulullah deungon ija rida, geugantung aneuk batée bak ujong rida supaya ngat leubeh terikat, bék mangen pruet. Rupanya kunci bék deuk, bék mangen, ikat pruet. Ureueng jameun-jameun meunan, nah. Mandum ikat pruet ngon ija krong. Nyan teungoh keureuja ngat bék mangen, rupa jih ureueng ikat pruet nyan teuga geuh. Hana mangen, hana leumoh. Óh watée Nabi neurukuk, mantok-antok aneuk batée. Watée Nabi neuiktidal, mantok lom aneuk batée, hai aneuk batée meugantung-gantung. Neutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, peue droe sakét?" "Hana," neuwai Nabi, "teuka lheueh seumayang." "Man peue droe sit su nukon Rasulullah tak thuk lagée tuleueng droe na that? Lagée hi tuleueng droe bergeser ataupun tuleueng droe na nyang patah?" "Hana," neuwai. "Ya Rasulullah, bék neupeungon kamoe." "Hana sakét lé lôn." "Ya Rasulullah, peue droe sit keujadian?" Baru Nabi neusilak bajée neupeuleumah aneuk batée meugantung bak pruet. Neutanyong lé para sahabat, "Pakon droe lakukan nyan, ya Rasulullah?" Neupeugah Nabi, "Saya tidak akan mengalah." Meugeumong droe sahabat, geuklik Saidina Umar. "Ya Rasulullah, meunyoe droe hana makanan, peugah hana peugah bak kamoe. Dubnan, ya Rasulullah, droeneuh neupeujuang keupada kamoe. Mai kamoe han jak mita makanan keu droe. Droe pike kamoe akan diam membiarkan dirimu dalam kelaparan. Para sahabat mandum hana meuho jak, sok mok neuh. Kok bisa Rasulullah deuk lhée uroe hana makanan?" Nyan keuh nyan Rasulullah hana neupeugah sapeue. Watée nyan teungku ka geuteupeue lé ureueng laén, ka geuteupeue lé malaikat ini itu dum pulang puléh. Malaikat geuprotes. Jibril protes. Neutreun Jibril geutawarkan di ateueh peurintah Allah Taala untuk bekal makanan, untuk bekal kebutuhan hari-hari Rasulullah selama dalam dunia, gunong méuh geutawarkan. Kalau seandainya engkau Muhammad mau, mulai hari ini bekal pembelian harian rumah tanggamu, Allah Taala geujok méuh, gunong méuh nyan keu gata. Han seb nyan geutamah lom. Peue geujaweueb Rasulullah? "Saya tidak butuh. Nyang lôn butuh, wahai Jibril, lôn peugah bak Allah, 'Ya Allah,' dan droe jeuet keu saksi Jibril. Cukup daku, ya Allah, yang merasakan kelaparan yang begini. Jangan biarkan kelaparan ini terjadi pada umatku." Kan hana nyang tadeungoe ureueng deuk lam donya nyoe leubeh bak lhée uroe kan? Lhée uroe tanpa makanan apapun hana. Doa Nabi diterima oleh Allah. Begitu mulianya Rasulullah membela geutanyoe. Kan ék tingkat bék deuk dan Nabi geumeudoa. Sakét sukruet mawöt Nabi geulakée theun, "Ya Allah, bék neupeusakét tarék nyawöng lagée lôn rasa. Ringankan rasa sakit itu kepada umatku. Kalau seandainya ada sakit yang lebih daripada ini, ya Allah, tambahkan itu sakit kepadaku. Biarlah daku yang menerimanya. Umat lôn hai theun, ya Allah." Semoga geutanyoe